Okken Bibu. Ceerno haali goonga. Ceerno Alimu. Gaño moƴƴa. Gaño moƴƴa, gaño beppay. Si ɓe keri ɓe ronkay. Ay ɓe ɓen ɓe waawata en. Gaño beppay. Y a des blogueuses parmi des blogueurs, hein. Ma sister Pat. Deyan arali. Ceerno yo, ay ɓe ɓen ɓe waawata en. Sen yari laɓe. Thank you, my brother. I am falling. Yolando. Mo anndaa Yolando ko hombo woni Paykun Saare, ha? Baba Kuru, mi salminii ma. Dewa ko sayi. Mo anndaa si lanndaaki majjay. Ha! Ka, my brother. Gaño beppay. Gaño moƴƴa, min ɗoo gaño anndaa talan. Paykun Saare, payngal labangal. Gaño beppay, gaño moƴƴa. Gaño ko niwre. Gaño moƴƴa, gaño ko diidere ndiyan. Accu mi walle an wonɗo on ka saare nani. Mi sokka juuɗe. Gaño beppay. Gaño beppay. Mi haalay goonga, onon ɓe ayɓe on beppay. Aïe. C'est ça quoi, la famille. La famille, une fois encore, bonsoir. Retrouvez-moi à partir de 20h. Paykun Saare ngal, payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Ko hombo moni ce soir, c'est à Conakry, comme vous le savez. Hiɗon anndi ka ko saati kon no laati payle ɗen ka saare holluno hannde piiji buy. Ay, hiɗon anndi ka buy nanti, buy nantaali, otooje fusaama tele Lansana ya barrage. No woniri non kala ko feƴƴi kon men annday ka. Ka tigi no wayi ton, hara baagi ɗi Conakry. Donc, lan hiwro on fow, on anndi ɗe balɗe ɗo, tawi réseau on kun no yetta Jallo. E lan hiwro kadi, esiraaɓe an Ali Balde, hanki no mi fuɗɗori no waɗugol live an on, tawi connexion on no yetta, no yettira non. Madiou, on no wawi pullo dimo jooɗorɗo Paris, lan hiwro ma. E kadi, e jamaa wonɓe ɓen wallingol fii o cagnotte, fii wallitagol ɓe sonnaaɓe. Ɓe anndanɗaa hoore maa no e nder village ko innetee Ñaamaya, ɗum ko e Kubiya, e comment on appelle, e ko e Kundara. En fait, neeɓataa hara en heɓii mbuuɗi buy, no hollira non e nder toɓɓere laaɓunde ɗo. Hay fow no mari Glam Tal. E kala kadi jokkuɗo ndun muraadu ɗon, haray lan hiwro mo, lan lanndo si mo e jam. Kadi ko mi anndi fewndo ɗo ni, ka fewndiɗen ɗo, hara en heɓi 1283 dollars e waaliiɗi e nder o compte ɗo. Mi weltanike jama on fow. Min nata ko ma ɓe heɓa 8000 on fow. Kono, waka pew no ɓuri anngal, on faami ka. Donc, lan hiwro kala annduɗo itti mbuuɗi mum e hoore o communication mo mi waɗi ɗo, e fewndo ɗo en heɓi 1283 dollars. Haray jama on fow no weltana ittugol sadaka bona, ko kala ko marɗa sa itti a okkori musiɗɗo ma haray no moƴƴi, ha. Donc o cagnotte ɗo, e ko udditani en mo ko mari Glam Tal. Kadi onon wonɓe ɓen Amérique fop, kala faalaaɗo contact makko no waawi lan accande message, soit ko page an, ou bien ka compte an message, ou bien alan ko WhatsApp numéro an anndaa ɗon ka page ɗon, haray lan weltanaade Mari Glam. E nder nde, même pas une semaine, Allah waɗi en heɓi ɗiɗo mbuuɗi fof, 1283 e dollar fewndo ɗo. Yondiɗen ɗo, en weltanike ittuɓe ɓen fof, woɓɓe lan anndi, woɓɓe mi annda, ittirɓe sabo an. E Robinio, payngal labangal nantungal innde lan hiwro ma, 50 dollars ko ittuɗaa kon hewtoyi ka naɓuɗaa ton, vraiment hewti, mi nani kadi golle maa ɗen, a jaaraama moƴƴa Robinio, ka ɓiɗɗo anndu non gaya bona, kono mo wondi e bonɗo bonay. Donc, ko non woniri. Sa wondi e bonɗo, a wonay ɓii bonɗo, quoi, en fait. Donc, Robinio ko payngal nantungal innde ittowal sadaka. Donc, Robinio a jaaraama. Boss an on Mamadou Bari Belgium, lan hiwro on, ɗon anndi ka. Awa tun, a tanannaki. Donc, no wayi ton, miɗo weltanaade Ajara ko warani lan o maccuɗo wondunooɗo e RPG Arc-en-Ciel. E, ƴama, Alpha Condé no wowli goonga woota, goonga président Aboubacar. Alpha Condé, depuis o taga, ko goonga woota pet o wowli. Alpha Condé a dit une seule vérité dans la vie. Il a dit quoi? Il dit tous les bandits, il ne va pas laisser le pouvoir avec les bandits. Wallahi billahi ko goonga. Alpha Condé, bandiiji wonɗi ɗin ɓaawo makko foppu maayay. Ko goonga koy, ce qu'il a dit, ɗum ɗon Alpha Condé, yay constitution, ya constitution, ɗum ɗon on ɗo vraiment bandiiji ɗi maayay. Donc, bandiiru wooturu no faati hanki, no anndirɗon non ɗum ko e telen kuru ani ɓe wowla fii mum. Heyo, bandiiru huɗaandu non. Ɗum kadi alaa ko fenaali ɗo, fii ñaamugol. Feni, bonnani yimɓe, wowli piiji fow, donc ndun bandiiru ɗon Alla wari ndu. Mi nani wo ko coronavirus, ko kanko non e Alla makko anndi si ko corona e si naa corona. Alla taw naa corona. Min non lan anndi, moi j'ai toujours dit, kala mankuɗo ko Alpha Condé wi ko bandiiru non ni ndu ko maayi ko weli lan, e hino ndu. Bandiiru bulawru ndu sapooru. O yii ndu ka, bandiiru ndun Alla ƴettiti ndu, kono ɓe tooñi ɓe wo ko coronavirus. No waɗi wo ayno maayi, c'est bon. E Alpha Condé a dit, il ne va pas laisser le pouvoir avec les bandits. Baydi, il faut te préparer. Tous les bandits qui sont derrière Alpha Condé. Commencez par, je vous dis, hein, commencez par A jusqu'à Z. Vous allez tous mourir. C'est Alpha Condé qui a dit, c'est pas moi, hein. Alpha Condé a dit, ne laisse pas le pouvoir, ne laisse pas la Guinée, le beau pays avec les bandits. Donc, Baydi, il faut te préparer. Toi aussi, tu vas mourir bientôt. C'est pas moi qui a dit, c'est Alpha Condé. Alpha wi'i e ɗemngal laaɓungal, o wi'i, o bandiiji no Lagine, o accidataa ɗi e leydi ndin. E wondu maayi hanki. E hino ɗo wondu, ndu ɗo kadi ɓuuki, ndu ko bandiiru ni ndu. Ayi, ndu ɗo kadi ndu maayi, Alla jaaraama. Corona no gollude. Corona, mayɗo o ɓeya ko corona. Alpha gayni warde bandiiji ɗin. Donc, Alpha Condé holli ɗum e ɗerol laaɓungol, o wi'i kanko tigi, e o accidataa saare nden e bandi. Donc, bandiiji ɗin ko maa maaya. On faami? Donc, o maayi. Oɗo kadi ko bandi. Bandiiji ɗin no maayde moƴƴa non. Wallahi, Alpha, wargol bandi on, ɗum ɗon, machallah, meɗen felsiti. Bandi on yo maayu, ɓe acca leydi ndin e hoore jam. Men ara men golla, men waɗa développement, men golla leydi ndin no duyra non. Hara na social e fenaande. Donc, c'est ça. Donc, Alpha holli ɗum, o inni bandiiji ɗin ka tigi, o accidataa bandiiji ɗin e leydi ndin. Donc, bandi on no maayde moƴƴa moƴƴa, wano ndu bandiiru ɗo Alla waɗi ndu. Heɓit. Ɗo ni malayka no halka ndu. Ay ndu kadi ko fenooru ni ndu. Ndu maayi. Ɓe waɗani ndu rippu kamɓe ka RPC ton fali o rippu. Donc, repose dans l'enfer, il faut bien aller là-bas. Oɗo maayi anndi ko ɓe fof wujji jawle ɗen, wujji bostik kon dogini otooje. Sikkuno hannde hewtata. Ko men ronki o a jara aray gaynito. Donc, ndu bandiiru ɗo ndu ɓuuki. Ndu maayi ay hoore nden. Mokko. Mokko ndu maayi. Donc, dans ce cas, en weltanike a jara fii ɗen golle ɗon. Ah, coronavirus. Wallahi, vraiment, je suis content de coronavirus. Ko watte mum, hiɗon anndi hannde ko wiyetee to Lansanaya barrage. Donc, min mi haalino, j'ai longtemps dit, je sais pas si vous retenez ce mot-là. Conakry ce soir, Paikoun Saré. En fait, j'ai dit, toutes les communes de Conakry vont pleurer un jour comme les communes de Ratoma. Ɓe sikki ko sama kala. Mi haaluno Pular faamude. Mi inni, mi innuno ñande goo e vidéo am feƴƴuɗo min, he, commune de Matoto si jooɗike haa commune de Ratoma wulli, ñande goore commune de Matoto wullay. E tous les cinq communes de Conakry, ils vont tous pleurer. C'est moi qui a dit ça. Ya, mon président Kamara Boubacar. Ɗon anndi o aduna. En sela hypocrisie yaagal. Si a yi'i hannde ɓe inna, Sa yande ɓe inna, non, non, non. Les voyous se trouvent à la commune de Ratoma. Les bandits se trouvent à la commune de Ratoma. C'est archi faux. Aujourd'hui, on a tué à la commune de Matoto. Donc, ce que je disais, les gens qui croisaient des bras, soi-disant que les jeunes de Laxi, c'est des bandits. Maintenant, c'est votre tour, la commune de Ratoma, de croiser les bras comme ça, attendre la commune de Matoto. Ce que je vais dire aujourd'hui, c'est clair et net. Si la commune de Matoto n'avait pas aidé la commune de Ratoma, les conséquences vont venir dans vos genoux. Vous allez voir. Hande, hiɓe ka commune Matoto, ɓe munca ton, hiɓe fella. Tu vois, dans ce cas, aujourd'hui, quand je dis les Guinéens doivent être solidaires, se donner les mains pour se défendre devant ces voyous, c'est très important. J'ai toujours dit, Alpha Condé n'a pas un ami personnel en Guinée. Les gens ne croient pas. Woni he, ka woniri wo ko woniri, mi haalana on hande. Buy e mon ko anndaa, kono ko maa anndon. Ay ɗon sikkude, si commune de Matoto e commune de Ratoma piyaama, Kaloum ko yo jooɗo croisa bras. O ɓeppinay Kaloum. Aujourd'hui, ce qui trompe la Guinée, c'est Damaro et son équipe. Anndi, on selay miilanteyaagal fii mbuuɗi. Jokkon aduna goongaajo on. Parce que hannde ɗon sikkude ko woni kon feƴƴude commune de Ratoma fof ñannde goore feƴƴataa ka commune je mon. Ko fenaande, je vous dis bien, ko penaale sikkuɗon. Alpha beppina on, o ukka on Ɲamaku, no ɓe felliri non commune de Ratoma. Tawata ɓe waɗa escale ji maɓɓe ɗin Kozara ɓe susta naatude. Pourquoi? Je vais vous dire cela. C'est-à-dire un Guinéen, quand tu gagnes ton intérêt, tu peux être neutre comme un mouton. Et c'est pas bon. Aujourd'hui, il ne faut pas défendre ton intérêt personnel. Laissez les voisins. C'est dans l'islam, on dit, il faut sauver ton voisin. Aujourd'hui, tu vas voir, les enfants des communes de Ratoma souffrent. Les enfants de Matoto, c'est ça, ça. Nous, on est là, autoroute, il n'y a pas de pistolet, il n'y a pas de PMK. Ici, ça tire pas. On est calme. Alpha à Bassalé. Maintenant, aujourd'hui, je vais vous souligner cinq choses qui étaient passées à la commune de Matoto. Matoto était victime aujourd'hui par des balles, par des gaz. Matoto était brûlé. Matoto était paniqué ces journées d'aujourd'hui. Le moment qu'on a tiré, on a jeté des cailloux, on a violé nos sœurs à la commune de Ratoma, Matoto est assis soi-disant que nous, ici c'est calme, Alpha Condé il est autoroute, il n'y a pas de problème. Tu vas appeler quelqu'un à Matoto, il te dit, nous, à Matoto ici, quand tu nous appelles, il n'y a pas de grève. C'est pas bon. Aujourd'hui, ce que je vais vous faire comprendre, cet combat, vous ne combattez pas pour Cellou Dalein. Vous allez combattre pour votre liberté. C'est pour cela qu'on vous dit, la Guinée doit faire une manifestation ensemble pour sortir, pour se manifester, pour dire non à Alpha Condé. Aujourd'hui, tu vas voir Alpha Condé dire dans les médias, c'est la commune de Ratoma qui est contre moi. Mais aujourd'hui, je pense bien, c'est la commune de Matoto qui est contre Alpha Condé. C'est pas la commune de Ratoma. On était massacrés, on était tués, on était bousculés devant tout le monde. Les gens disaient non, vraiment, ne faut pas parler, il faut te calmer. Il faut qu'on vous dise certaines choses. Il faut qu'on dénonce. Nous sommes là pour ça. Aujourd'hui, les Guinéens doivent comprendre. Vous ne faites pas combat pour Cellou Dalein. C'est archi faux. Na Cellou Dalein, Guinéen woni waɗande gere. Hannde, mo kala no waɗande hoore mum gere fii intérêt mum ka. C'est ça, non? E mi haalana on, kala arɗo ɗo no moni, kala arɗo ɗo no moni, mi gaynay tun, mi itta ma ka page an. Parce qu'il y a des moutons parmi des moutons aussi. C'est comme ça que je vais vous qualifier. Moi, je suis pas là pour rendre d'autres ethnies heureuses. Est-ce que vous avez bien compris? Parce que le moment qu'on vous disait certains mots, vous pensez qu'on est contre vous. Mais non. Quand je vois aujourd'hui certains Maninké se lèvent pour soutenir certains Peuls, soi-disant que faut insulter ton ethnie, tu es un bon gars, tu es vraiment un combattant. C'est être malhonnête. C'est ça qu'on appelle un vrai traître. Comment toi, tu peux prendre un jeune, pour le soutenir, pour manquer son ethnie de respect, un jour il va être rebelle contre toi, c'est pas bien. Ta on jaɓu onon ɗi leƴƴi to argol kellana goɗɗo. Inna way, tu es combattant, vraiment, tu es basé pour soutenir combat de vrai. Moi, j'ai vu certains indépendants commenter sur la page de Nyeloy, soi-disant que Nyeloy c'est un vrai. Oh, moi, je suis pas pressé. Et je vais vous soigner one par one. I speak English? Je vais vous soigner one par one. Je vous dis, un jour viendra, Alpha Condé va gazer Kankan de gaz lacrymogène. Très bien. Gaz pimenté. Kankan aray, Alpha Condé naɓata payle ɓe, ɓe fettina ton Ɲamaku. Sigiri, les gens qui disaient que oui à Alpha Condé, je vous dis, un jour Alpha Condé va envoyer ses pick-up là-bas pour vous gazer des piments. Ce qui était passé à Mamou, tôt ou tard, ça va passer à Kouroussa. Ce qui était passé à Mamou, un jour, ça va passer à Kankan. Aujourd'hui, ce que je vais vous rappeler, c'est mignon. Il y a des faux imams en Guinée. Les gens disent que non, il ne faut pas manquer de sage, de respect. Je vais vous donner un exemple aujourd'hui. Ce qui était passé à Mali Bamako, c'était tellement et ordinaire. Mali Bamako, le premier imam est sorti pour dire non à la violation. Le premier imam est sorti soi-disant que non à la dictature. Donc c'est ça. Aujourd'hui, si le premier imam de Faisal sortait pour dire à Alpha Condé, à dire la réalité à Alpha Condé, tu vas avoir un imam de la République, soi-disant que non, nous, on n'a pas entendu le président de la République dire cela. C'est pas pour vous manquer. Messieurs les imams, moi c'est comme ça que je vais vous appeler. Parce que vous êtes des imams trompés. Aujourd'hui, il y a certains qui disent que non, Paikoun Saré, ne faut pas manquer les imams de respect. Imam, c'est un être humain, comme nous. Quand il n'arrive pas à respecter les règlements de l'islam, on va lui dire. Parce qu'aujourd'hui, tu vas voir certaines choses en Guinée, certains imams sont responsables. Très responsables dans ce cas. Soi-disant quoi? Comment vous pouvez soutenir un ambulance sans lui dire la réalité? Moi, je me souviens en 2007-2008, le premier imam qui était là, ce qu'il disait à Lansana Conté, je me souviens, il disait beaucoup de choses que Lansana Conté faisait. Je me souviens très bien, il s'attaquait même avant qu'il devienne premier imam de la Faisal. Il disait beaucoup de choses à Lansana Conté et son régime. Aujourd'hui, quand je vois cet imam soutenir Alpha Condé, je me demande s'il est musulman ou bien il est musulman pour le pouvoir. Parce que moi, je me demande, il a quel genre, il a quel acte pour soutenir, pour dire la réalité. Parce que l'islam a dit toujours les gens qui sont responsables de soutenir certaines réalités. Pas pour soutenir certaines choses. Mais ayi, si mi wowli ɗum ɗo, fulɓe goo no contacte lan no inna lan ga. No Paikoun Saré, a anndi ko imaamu on non, ko premier imaamu on e. E ala no huunde wootere. Si mawɗo ma diwi baape, a wowlay goy. Na non mankugol ɓe respect, parce que sabu on ɗum, ɓe wowlaali hakkunde maɓɓe e Alla on. Moƴƴaa ko leydi men. Tagaaɗo wol goonga. Sa woni imaamu leydi, ta wulu lanɗo. En yii Lagine, sabu imaamuujo no inni wonantaa ko Alpha Condé faala, ɓe itti mo. Tawi Ligue Islamique on no sutii, ɓe suusaali wolde. Sabu on ɗum, fii ko ɓe ñaamata kon ta accu arde. Moƴƴaa. Ça, c'est pas être franc, ça. Dans l'islam d'abord. Hannde si goonga ñiiɓay, ko jannguɓe ɓen daroto wola goonga. Mais hannde, a yahay ustaas ɓe goo, haray ɓe huli waɗugol bayaanaaji goo. Sabu on ɗum fii ta ɓe nanngu ɓe ɓe soka, ɓe yejjitiino. Mayde ko wootere. Il y a beaucoup des imams qui sont, il y a beaucoup de oustaz qui sont menacés en Guinée. Parce que si ɓe wowli goonga kan, ɓe menasa ɓe, ɓe naɓana ɓe message, ɓe inna ɓe sokay ɓe. Parce que aujourd'hui, anndi ko honɗum ɓuri en tampinde. Quand je vois certains messages de charge, ça me fait rire un peu. Parce que ɓe aray ɗa suti goonga kan, kono hara ɓe alaa choix ko maa ɓe wola fenaande. Ma ɗum hannde, aduna o fof no suti goonga woni ko kan feƴƴude Lagine e fenaande nden. Hi, hannde hara o imaamuujo ko vrai jo non, comme o mo Mali Bamako. Parce que nous, on prend des exemples dans les pays voisins. Regardez ce qui était passé à Mali Bamako. Et il y avait combien de jeunes tués? Et jusqu'à présent, on est en train de tuer nos jeunes. Aujourd'hui, ils sont tous ces jeunes à côté de Matoto. On l'a blessé. Même le premier imam n'a rien dit. Plus que 2 millions de personnes ont sorti pour se manifester à Mali Bamako. Comme on va yaltinde vidéo de blessé, on n'a jamais vu. On n'a jamais vu. À Mali Bamako, il y avait plus que 2 millions de personnes dehors pour se manifester le moment de coronavirus. Il n'y avait aucune blessée. Moi, en personne, je dis, quand le président de la République de Bamako, Mali Bamako, a tué quelqu'un dans les manifestations prochaines, savent qu'il a reçu un coup d'appel d'Alpha Condé. Regardez ce que je veux dire aujourd'hui, mes chers abonnés. La Guinée, même les sages, beaucoup de personnes sont ridiculées de dire certaines réalités. Parce que leur vision, c'est l'intérêt personnel. Et c'est des choses qui est assez vraiment médiocre. C'est tellement médiocre. Si aujourd'hui, d'abord, quand il représente quelque chose, il faut assumer. Il faut que ɓe suusa asimugol. Goonga kan, yewtugol goonga kan, argol yewta jamaa on goonga kan, waɗugol bayaana wowlana lanɗo on, kono ɓe suusataa. Ɓe suusataa hawtaade wowlana Alpha Condé goonga, sabu on ɗon fii taw waru ɓe. Moƴƴa. C'est pas tout bien. Aujourd'hui, il faut préférer de dire certaines réalités au pouvoir. Il faut préférer de se lever, aller au camp militaire pour leur dire la vérité. Mais aujourd'hui, je me demande, les gens qui se croient au bon Dieu, ils sont peur de mourir. Hannde ko la Guinée yata imam ara mo huli maaygo. Le premier imam a peur de mourir parce qu'il croit pas bien au bon Dieu. Parce que ɓe anndi huunde wootere no ton. Si tu crois au bon Dieu, tu ne vas pas avoir peur de mourir. C'est la sincérité que je vous dis. Hannde, imaamuuɓe ɓen Konaakiri, ɓe huli wowlugol goonga fii ta ɓe soke, hiɓe huli wowlugol goonga fii ta ɓe naado ɓe kaso. Rien. Parce que ɓe anndi ni si ɓe immike ɓe inni Alpha Condé, Condé ko waɗugol ko fenaande, il risque d'être limogé. Mais regardez combien de fois quand je dis le Ligue islamique est ridicule. Comment on peut limoger un imam parce qu'il a dit la vérité? On te limoge. C'est en Guinée qu'on peut voir ça. Et puis on dit, voilà, non, imam on, ɓe ay o wowli goonga. C'est Fatou Chef. So, ko no wayi, mi ñaama e gerto. Donc, en Guinée, ko ɗon yiyata ɗum la Guinée. Tawa vraiment, c'est hasard. Yiya imaamuujo no ittire wa ministre. Yimɓe fof jooɗo inna kaari ko imaamu. Tu vois? Si o inni laamu ngun ko jokkon ko fenaande, ya wa, ya, il y a certains vieux dans ce quartier qui disent, ouais, vraiment, il faut qu'on le limoge, il faut qu'on le limoge. Donc, je vais féliciter ici l'imam de Mali Yemberen qui a refusé certaines sommes d'argent. J'ai suivi ça dans une vidéo, beaucoup de millions, ou je sais pas si c'est Mali Bamako. Plus que 50 millions de francs CFA. Moi, je vais vous dire quelque chose aujourd'hui. Quand tu prends 30 millions, certains sages guinéens qui se disent imams ici, tu les donnes, ils vont partir chez toi pour manger, pour boire. Ils ne cherchent pas à savoir comment tu as cherché cet argent. Ils ne cherchent pas à savoir comment tu as fait pour faire cette construction. Ils ne cherchent même pas à savoir c'est quoi ton origine. En Guinée, un jeune peut venir en Guinée, construire une maison, faire un sacrifice, tu vas voir là-bas, les premiers imams disent que vraiment, yo Allah wurnu barkina, Allah waɗu barke o. Tout ça, c'est être vraiment médiocre. Un imam doit être clair. Un imam ne doit pas manger n'importe quoi. Un imam ne doit pas être escroc pour le pouvoir. Anndi, justice ala imam Ligue islamique ko moƴƴa kadi. Moi, je vais dire comme ça en Guinée, parce que ɓe huli, jooni ɓe huli lanɗo on, ɓe suusi Allah quoi, en fait. Ɓay ɓe suusata mo wolande goonga. Ma ɗum hannde, Ligue islamique on no dowa yaltugol waɗa manifestation, parce que ɗo anndi ittugol wonki moƴƴa ka. Warugol goɗɗo moƴƴa, c'est pas tout bien. Ara ɓe suti. Sa landike ɓe, ara ɓe sutori gite maɓɓe ɗen. Ekele, wona bandiiji woni iwude nokku goo ara wara en la Guinée. C'est pas les gens de Guinée-Bissau qui quittent en Guinée-Bissau pour venir en Guinée pour nous tuer. C'est pas les gens de Côte d'Ivoire qui quittent en Côte d'Ivoire pour venir nous tuer. C'est pas les gens de Sénégal qui nous tuent. Kamɓe ara ɓe suti, ɓe susta wolande lanɗo on inna. Vraiment. Vraiment. E lanɗon ko woni kon wadde moƴƴa. Kadi sa yalti a haali ka vidéo ma ɗo, on faami? Woɓɓe ara inna, non, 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 tu dois pas faire ça, eh. Maintenant, tolérance zéro. On va tout dénoncer. Tout dénoncer. Pourquoi aujourd'hui on va tout dénoncer? Et c'est parce que il faut que la réalité. Guinée ɗo, ko ma penaale ɗen acca. Vous voyez ce que je veux dire? Donc, na arugol ɗo sikka ko sama kala. Mais non. Hannde a yi'ay laamu ngun. Moi, si en Guinée, je vais voir certaines choses, je me pose des questions, est-ce que c'est réel? Goɗɗo yenna communauté fof, o inna mo mari contact kanko e laamu ngun. Ok. Voilà. C'est ça, mes frères. On note ɗon tun mi régla e ga. Donc, ko la Guinée yiyata, goɗɗo no inna. Min la wonde laamu ngun, la welde premier imam o, c'est si, si, c'est comme ça. Yimɓe ɓen accorda. Tu vois, ɓe nano accir mo sabu imam on. Hara imamuɓe goo fenay. C'est pas bien. Min ko mi innata onon imamuɓe ɓen. Waɗe siga o mo Mali Bamako, nani, c'est très important pour vous. Aujourd'hui, je vais vous dire, les gens qui insultent sur ma page ici, moi, j'ai pas besoin de répondre les injures. Dès que je te vois insulter, je te bloque automatiquement. C'est très simple. Ici, je cherche pas des gens qui sont pas intelligents. Et je cherche pas des médiocres sur ma page ici. C'est une page exemplaire dans toute la communauté. Kadi mi alana hunde wotere, anden profita e ɗo mi nodda Congo Brazza, inchallah. Yi'on, ndaron tawon ko ɓe yewtata kon, parce que min non hanki ari réseau an on moƴƴa, malgré rali wifi an on, mais mi change méthode jigo seeɗa ga. Et en fait, ce que je vais vous dire, la commune de Matoto, ça ne fait que commencer. Hey, la Guinée, c'est pour cela que j'ai dit l'autre fois dans une petite vidéo, j'ai dit, enen Guinée ɗen woɗɗondiri tawo, e innugol en wonay solidaire, soudé. Parce que d'abord, entre nous, ko fenaande woni dogude. A yi'ay goɗɗo no créa ɗo fenaande fii yo heɓu buzz. Moƴƴa, c'est pas normal. A yi'ay goɗɗo no créa buzz hara na e hoore goonga. Moƴƴa. Aujourd'hui, je vais dire quelque chose. Il y a beaucoup de blogueurs et blogueuses qui sont irrégulières. Parce qu'ils sont pas l'inspiration naturelle pour dénoncer certaines choses. E alaa kin hakkil. Hannde si blogueur buy no ɗo e blogueuse, si naa ɓe yennu, ɓe waawataa waɗugol vidéo live. Si naa ɓe critique goɗɗo, ɓe attaque, ɓe waawataa waɗugol vidéo live. Si, ils n'ont qu'à faire. Depuis longtemps, je dis, quand tu ne peux pas créer, tu peux pas être un blogueur. Tu ne peux pas être une blogueuse. Fenaande gollataa hannde kadi, c'est-à-dire on a modernisé certaines choses. On a modernisé les trucs. Il faut que certaines personnes ferment leur gueule. C'est obligé, hein. C'est pas moi qui a dit, c'est le rythme. Tu vois, aujourd'hui, je vais dire quelque chose. Il y a beaucoup de personnes d'RPG Arc-en-Ciel qui veulent venir sur ma page, qui veulent venir intervenir ici, parce qu'ils savent, quand ils vont passer ici, leurs messages vont être passés de tour du monde. J'ai dit non. Ici, moi, je suis célibataire à travers de ma communauté. J'ai pas besoin de votre relation. D'abord, ce que je vis toujours, il faut que les gens se respectent. Mais quand tu te respectes pas, tu peux pas véhiculer certains messages. Tu vois? Hannde so on yi'i blogueuse e blogueur buy no ɗo, fus alaa ko ɓe waawi, sinaa penaale, sinaa wirtugol yimɓe. Donc, si tu comprends pas, si tu comprends rien, mon frère, ici, c'est pas la France. Ici, c'est la communauté peul qui va me kiffer, pas les d'autres, hein. Min mi ɗaɓɓaa yo kappereeɗo lan. Et puis, à partir de là, ko pular tun mi wolta. Si welii ma, yahay traduisa ton, wowla. Faami ka? Donc, min, vidéoji an ɗin, mi tefaa yo woɓɓe goo heɗo. Min, si leñol an ngol nanii message an on, ça m'a suffi. Tu vois, moi, j'ai pas besoin d'autres personnes me kiffent, hein, parce que c'est pas gratuit. Min, si leñol an ngol heɗike lan, ɓe nanii ko mi yewti kon, ɓe anndii ko goonga, ça suffit. Min, soosoojo si no faalaa lan heɗaade, o yaha o jannga pular. Si soosoojo, maninkaajo no faalaa lan heɗaade, o yaha o jannga pular. Parce qu'aujourd'hui, d'abord, ce que je veux dire, ah, Mère Alpha Tara, lan iwro on. Tagaaɗo tawo, ko waɗata ma kon doole, ko si a fonkii hito maa ngon. Regardez ici à Dakar. Sa ari ɗa wola e français, ɓe iwro ma e wolof. Sa faala jaaboɗa ma acca ɗon ɓe tefa. Donc min, mono janngi français, ɗum ko loppoti mum. O wola e français, yimɓe ɓe yahay ɗo. Min on, ko pular mi wolta, si weli la mi jilla portore fewnde walla nde fewa, sa nani, o haaju ma, sa nanali. Min na loppoti an. Min ko fulɓe Fuuta ɓen joɗɗini lan ɗo. Min na kappere joɗɗinimmi ɗo. Wana sosojo, wana forestierjo. C'est pour cela je dis souvent, moi, je suis pas là pour tout le monde de. Ah. Inde, si mi woli pular a nani, Allah jaaraama. Sa nanaali, yaw jannga, nana, ara yimɓe ɓen heɗintinna ma, walla naɓa ɓe traduisana ma. Ici, c'est l'homme en valeur dans notre communauté. Menen, pullo ara, ko ɗum puloy goono ton, ko wottanno si mi anndike ko, kon beppin ko yaami sola ñiiƴe ɗen. Surtout koye jooɗoy koye Faransi ɗo. A fuɗɗoto wolgol tun, nous en France, c'est si bon comme ça. Hara ko beppale, ko ñaami pata e ɓowro ko, ha? Ñaami jaabere, ɗum kadi jooɗo inna, non, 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 sina français, faut parler en français. Ɗum no muusi aduna. Horo, heɓaaɓe pita, woɓɓe heɓaaɓe maamu, woɓɓe laɓe, woɓɓe sangareya, woɓɓe sangareeji. Ɓen kadi inna, no, ko ya ar wola français, a sikka ara ko ɓe français ɓe muyni. Moƴƴa! Tagaaɗo ka leñol ma wolu pular. Ko ɗum muynuɗaa. A yahay naɓa ɓiɗɗo ma. Kajjatu Leelu ma, mi noddii ma feƴƴaali nani. Noddita la mi ma ɗo. A yahay Amérique ɗo, ɓikkun kun wolanɗaa o ko "What's up, my brother?" E "My me love." Ɗum fof moƴƴa. Are ɗo e galle goɗɗo. Wano Sénégal ɗo a naata e tawa ɓikkoy koy fof ko waaw waaw. Ko naatuɗaa waaw, sama yaay, sama pap. Ɗum fof moƴƴa. Janne ɓiɓɓe mon ɓen pular. A yurto ɗo ɓikkun goɗɗo e français. Ko inna ma, "Oui, bonsoir, ça va, mon frère?" Inna jaram, tanala on to jeyaɗa. O annda ko wowluɗa. Ɗum moƴƴa. Min si mi yahi ko famille am, mi tawi ɗon holton français, mi tippa e mo haa yona. Foppu mon pular, sina arabu wawɗon. Ko muynuɗon kon. Pular. Ɗum fof no addi waasere needi e ngol leñol men. Hi? Yiya pullo no accita haala mum kan, ya Deutschland to, e innugol, "What's up, my brother is complete." A wola tun ɓen na sa nanta ka haala, nanta pular. Ɗum moƴƴa. Hi? Hala no nini Deutschland yimɓe ɓen jannga ton pular. Onon fulɓe no ɗuuɗi ton, ha? Mata wolde pular. Hi? Yimɓe ɓen fow jooɗo inna kañum. Non, on va parler en français. Ɗon feeti. Ah, mi sali, mi wolta. Mi mettima ya waɗa français, yimɓe ɓen ndara. Y a des Français qui fait des vidéos. Y a des Englishman qui fait des vidéos. Moi, je suis blogueur Pullo Fouta. Laisse-moi parler en pular. Si mettima non, ya jannga pular nana. In koy koy. Vraiment, onon kon démagogie, eh. Ah, ko pular mi wolta. Jooni non, si metti on, mi yara na mi ɓe no waɗa ɗo français je. Je félicite, mi annda hombo e hombo, ɗum fof ko ɓe pale non. Mi haalana on ɗo goɗɗum, onon Guinéen fof. Est-ce que vous m'entendez très bien? Ça, je vais parler en français. Je dis bien, ko Pullo Fuuta tun waawata soodugol connexion ndaara goɗɗo Lagine. Ça, c'est un. Lagine, ko Pullo Fuuta tun yiyata no jogiti iPhone, ara no waɗana mo connexion. Lagine, Conakry, je dis bien à Conakry. Tu vas pas voir un Soso acheter un téléphone iPhone. Tu vas pas voir un Maninké acheter un téléphone iPhone. Tu vas pas voir un Soso acheter un téléphone iPhone. Tu vas pas voir un forestier acheter un téléphone iPhone. C'est moi, Paikoun Saré, je dis, c'est ma voix. Min nani de wano Amérique walla Asie. Je dis bien, en Guinée, ko Pullo Fuuta tun waawata soodugol téléphone iPhone 11, jogito mo, soodana mo connexion 24 heures sur 24 Lagine. Ko Pullo Fuuta tun waawi ɗum. Moi qui a dit, j'assume, je sais bien. Luttuɓe ɓen fop waawata bañagol sooda téléphone iPhone. Je dis, ah, na de to, na Nokia min ni de. Wana Tecno de, wana Itel. Je dis bien, en Guinée-Conakry, c'est le seul ethnie qui peut acheter un téléphone et l'utiliser en Guinée. C'est moi qui a dit. Donc en Guinée, c'est nous qui gère les situations. Et puis, ko yi'oton kon ɗo fof de grands parcs, a taway ɗo si Pullo alaa ton, aɗa nan kamɓe jeeya. Ah, ko ɗum mi haali. Min si ɓe ngari ɗo, mala ɗo coggu connexion argol ɗo inna lan. Ay ko fo ɗon an mi accete ɗon. Ah, yaw an tira téléphone ma on addana lan. Jooni, je dis bien, quand les Soso a des téléphones iPhone en Guinée, ils n'ont qu'à faire des selfies. On va voir. On va voir. Onon si ɗon jogiti téléphone ji iPhone, onon Sosoɓe ɓen, Lagine ton. Ronkuɗo ɗo ko ñaama, on no waawi soodugol téléphone iPhone jogito. Hi? On to yiɗon ɗum. Ɓe fof ko ɓe pale. Ko ɗum si mi yimɓe ɓen no inna ɗo. Jogondiren, jonnindiren juuɗe. Si weelaaɗo yii ko wujjete, hatta wujja. Ɓe wujjay. Ah? Min ko goonga mi woni ɓe wolande. Si metti ɓe non, ils n'ont qu'à venir m'attraper. Fus ɓe ala. Ɓen ko hani ni ɓe ko si ɓe heɓay bologi. Si weeti bimbi, ɓe ndaara si ɓe heɓay futti e ñebbe. A faami ka? Min ɗo mi yaali. Sa yahi hôtel Maria Dor, ko fulɓe yiyata ton. Ɗo no waalo ton. Ha? Tomboliya, ton yiyata ɓe. Tomboliya, Dabondi. Ndaare quartier ji ɗin Tomboliya e Dabondi to. On yi ton hande R+4. Sa yi nalan a yi. Ah, sa yi tun ɗumaajo resi suɗo mari jawdi talandi ton. Anndu ko iwdi pullo, ma ɗum ɗo sa ndaari leñol makko ngol ton, haa si na jakankeejo a tawa ton, si nara ko homɓe ɓen wujjugol ka ɗuma ton. On faami ka, abbo mi walle. Ayɗa ka paasan ɗo innugol mon de baynil, jooni min mi wallete, jooni yaha. Min mi bakana on. Si ɗon moni, on fettay. Ay, min mi baka, min mi sokka juuɗe mon. Min moni ɗon welti ɗon. No fotanammi. Min ko si leñol an ngol no aani, aaninammi. Ko lutti kon fof si no moni, si no faala paacintinoto. Min waraama yeeso mon wolaali fus. Min piyaama yeeso mon wolaali fus. Donc min, et puis mi haalana on ɗo onon blogueur wonɓe jooɗaade ɗo fap. Bolco balcanno. Haalanee lan onon o blogueur fulɓe ɗo faamintiniiɓe no waɗde vidéo. Haa hannde, ko honto jaakankeejo noddi on e événement mum, si na fenaande hara na pullo woni sabu? Ala. Onon blogueur e vidéo man fof, ko honto événement waɗi njano? Hara ko international tawata si na pullo noddi on, on yaha e participe on. Ala. Donc, Miss Delaya ɗo waɗoowo vidéo ɗo no inna Guinée fof no fotana ɗum, min nay ko fenaande. Min Paykun Saare ko pullo Fuuta towni fiya, na sosojo de. Wona maninkaajo. Moi, quand je vois certaines personnes disent qu'il faut prendre la Guinée en même pied égalité, je rigole seulement, moi. Je m'en fous de ça, hein. Si mi nani ɗum ko ɓeynata, ça rentre ici, ça sort par là. Nous, on s'en fout de vous, hein. Ah, nous, on s'en fout de vous. C'est-à-dire ce que je dis aujourd'hui. Les gens qui disent que nous sommes des Peuls d'origine maninké, vous n'êtes pas les bienvenus. Moi, je dis, c'est le vrai Peul. Ici, c'est République de Fouta. C'est pas République de Kankan. Moi, j'ai pas dit ça. Ici, c'est République de Fouta. Si metti ɓe non, ils n'ont qu'à venir m'attraper. Mi sokka juuɗe goy. Min mi accitaaka e ɗum. Ah, e kadi, si tawi no woodi, ils n'ont qu'à venir nous dire. Enen de anndi yimɓe ɓe jaɓataa goonga. Min le, min innugol ɗo o ko soso, kono baaben makko ko pullo. Min mi nantaa ɗum. Innugol o ko maninka, neene makko ko pullo. Min mi tawaaka e ɗum. Min ko mi inni ko pullo ken ken. C'est ça que je dis de. Ah, ko lutti kon non no waɗi wo. Min mi haali, hannde sa ndaari. Ka nodditete ɗen, wo ko nodditete ɗen. Ko pullo ɗo wonta sabu. Mi yalta waɗɗo ɗo vidéo. Hi, haa on tigi yahi dow. Américain jo noddi mo inni vraiment, ay an ka Américain jo. E mi ndaari vidéo ji ma ɗin vraiment ka Facebook, ka vraiment ko gollata kon ko nendi, yo men noddite. Guinéen jo mbo heɓi ɗum. Hay gooto. Sa ndaari ɗiya leƴƴi to. Mi wolta ɗo kisi wallatooma. Si waɗoowo vidéo tooway ɗo o noddite, a taway ko pullo woni sabu. Ko ene mari nden bañaare. Hannde sa ndaaray ɗo ko pullo wata ƴettugol téléphone, iPhone jonnama. A ɗo sinaara ko laamu ngu wonɗa yennande. Ɓe monotago e anndi ɓe ga buye maɓɓe no ga hannde mi haali goonga yenne, o yennay tun bulo kan. Et puis ɗum no, ɗo laasiyaagal maɓɓe ngal lannay. En tekitoto ɓe. Ala nokku. Rien. A nanay ɗo pulle no inna. E maninka ka men na. Poro. Terti ɗum. An a wata innugol siɗa nana pular. E soso kiifala ma. Ko ɗum bonnani en. A wowlay tun ɓe inna menen meɗen nana ko soso ɓen wowlata kon. Onon est-ce que ɗon tefude anndugol kamɓe soso si ɓe faala nande ko wolton ko? Tu vois? Tagaare ko yawɗa o tawde en fonko haala ma kan. Min mi yahay ɗo e restaurant ji, si mi wowli français haa ɓe jaɓaali ko pular mi wolanta ɓe an. Mi yaha min na addanan pizza, min ko ɗum mi haalanta ɓe. Ɓe natti di quoi? Min na, o nani kon faala kon haalugol. Min ko mi yahay o ko haalan kan taw mi wolta. Si nanoowo no ɗon men continue. So on nanta non mi jiiɓa haalaare goo e mi. Ha? Hay non mi yahay Makka, hara mi yaw Saudi, walla mi yaw États-Unis. Si mi tippike hay ka aéroport ko pular tan wolata. On faami ka? Ɗon sikkude ɗo ko sama kala. Min ko mi populaire, ko mi starjo kadi. Ka mi, on ndaaray lan forcé ka faux compte e mon. Ni buy no moni, sabu o télé an, sabu o ordinateur. Tu vois, ɗum fof yimɓe woɓɓe ni no faala mayde, kono on va avancer. E lan teddina sonnaaɓe fulɓe ɓen fof. Voilà. Min mi ɗaɓɓa ɗo yettaɗo kam. Tetta mi wolu président on ko Camara. Na ɗum min ɗaɗo min a yette Camarajo no wawi sekude. Min bakanawe. Min na sagu so, na Allah e soso joɗɗini mi ka réseaux sociaux ɗo. Ko Allah e pullo Fuuta, sabu moƴƴo. Min ko ɗum mi sokka juuɗe. Min ko pullo no aani aaninammi. Ko lutti kon ton no waɗi wo. Ah, ko ɗon ɓe jogori en. Enen ɓe jogori en Lagine no waɗi wo. Si pullo piyaama ko haaju mum. Si pullo waraama ko haaju mum. Si pullo waraama ko haaju mum. Ay, no en selay ngal naafigiyaagal ɗon, no e. Enen kadi si soso waraama ko haaju mum. Si forestier waraama ko haaju mum. Si maninka waraama ko haaju mum. Ko pullo Fuuta tun yiirata siga ngal satanyaagal ɗon. Ɗum moƴƴa. Hi, mo wullaari fure ma ta wullu fure makko. Mo suuɗiima fure helu baape abboɗaa mo ka berɗe. C'est ça. Kono enen, en ayi ko yimɓe ɓen gerata kon, ɗum moƴƴa. Waɗugol on ɗum. Yahugol, ayi ay goɗɗo no maapa, ɗo yo maapano lan min, yaaɓe, yaaɓe maapano yo soso. C'est pas bien ça. A nana timɓe inna, non, c'est notre famille, c'est nous qui a grandi ensemble. Ɗum fof moƴƴa. He, pullo sela e ngal ɗumayaagal ɗum. Ɓe yiɗaa en, mo yiɗaa ma, on yiɗataa ma. Lama Sidibe wowli e Pulaar, on ko artisiijo men. O inni hay amanɗaa gaño ma e fetere, ay a wiccii mo loope. Fulɓe goo yahi ko lani Alpha Condé, ha? Ɓe tawi gasata, ɓe sorti. Fulɓe goo, alaa ko geraali fii yo heɓu poste Lagine, marsaali, ɓe terti. Woɓɓe ni no deesidi, woɓɓe ko télécentre o udditi, woɓɓe no e Guinée Gemsi. No jooɗii ton no suwa Guinée Gemsi, ko weeti no kalkila, janngi no Kofi Annan, INC, Conte fow, fof ko fenaande. Nana yimɓe ɓen no jooɗa ɗo no inna, quand les Soussous disent que ça, les Peuls aussi doit accepter. Ko ɗum non haɗi goy, ko ɗum hani, ko doit accepter on, ko ɗum tampini en quoi. Parce que y a certaines choses, an kadi wonde, e ɗa doit karakude quoi. Si gorko wondi e ɓeyngu mum, tawi ñande ɓeyngu makko wowli wo ko okke, an a innata non, non, ɗum moƴƴa. Wonde an kadi a hollay mo ɗa wuuri quoi. So wowli wonde ay si ɗa ni na watta. Ah, kono enen ko woni wo ko woni. Ok, quand le Maninké a dit, les Peuls sont d'accord. En tertoto ɗum. Min, si pullo wullinaama, pullo wullaali, pullo yahi wullanii goɗɗo. O yii go jooni menen men feykila e messagiji. Si artisiijo pullo naati ɗo e birdi birdiire, men junnitete. Anndi ko ɓe inta kon, payngal ngal junnitii mo. En junnitay on tigi. Parce que ɗin piiji, jama on duwa faamude, si blogueur arii ɗo e wolgol fenaande, men junnite. Sa arii ɗo e wowlugol ko haana, ko ɗum anndi ko min Paykum Saare ari ɗo inni, hannde kadi mo yenni ko yen junnutu mo. Sa ari a wowli fenaande, men détaillana ma fop A plus B, jama on inna, he, o wowlay fenaande. Men détailla fop, men baaƴitana jama on, ka wowluɗaa o yimɓe ɓen sooƴa. Ka insistuɗaa o, men bonne hakkil. E, ngal payngal no feti de. Menen men wawma classe de haa tawa ka wonɗaa ɗon hara ɗa ammerdi. Ko non wonde haa ɓe watta innugol, "Eh, menen men yeray." Ay ka, menen ko ɗo, c'est-à-dire, l'homme c'est ici. Anndi ɓe ɓen no sikkude doole, doole na yawgol waɗa gere king, kan. C'est pas ça, c'est pas ça un vrai combat. Combat on ka hoore ɗo. Ko honno mi beppinirta ma? Aha. Je pousse mon pignon. Ɗum ko non, kono yawgol ɗo waɗa gere, faamina kañum ko birdi birdiire, yenna neene yimɓe, poron para, ɗum fof ko beppale. Menen, nous sommes des jeunes calés et inspirés. Mi haaluno ñande goo, mi inni ɗo dans 3 mois, aray tawat si tawi na vrai vidéo man, na blogueur, a watta vidéo ka réseau ɗo. Yimɓe ɓen sikki ko fenaande. Hannde buy deƴƴi ka. Min nuno ɗo ko yennugol. Woɓɓe ko waawi ko sabotugol. Woɓɓe ko wirtugol. Ka yimɓe ɓen fof darino inni hannde kadi yennindiro alaa ka réseau. Woɓɓe rekili, woɓɓe fuɗɗi innugol. J'ai mon contretemps, je peux pas faire de vidéo actuellement. Min ni, ok, anndi ko non, ko rimi haaliiji kon fof yelay. Ɓen ɗon paaki, mi inni ɓen ɗon ɓe tardi, ɓe fuɗɗi innugol. Eh, y a des traîtres dans les réseaux. Min ni, très bien. Are. Anndi ko non ɓe innata, anndi en parenthèse nay. Maître, are, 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 are. Ko en tant que ngal ferenude ka, ma ɗum ngal ara e hoore en parenthèse. On faami? ka. Hannde kadi sa waɗay vidéo ɗo, sa wolta ko nanoto, men jentotaako ma. Yimɓe ɓen sikki ko sama kala. Payngal ngal ka ordinateur ɗo tarasi ɗum jemma gooto, min nawi ka gaño be pay. Yimɓe ɓen no sikkude, e ka hunduko min gere amen na piiro naɓugol ngodde. Hay Alpha Condé wonde men waɗa haa o sonka, o faaɓa Sékou Touré ya to ngara mo fiidi peti mo utto miiruuji. Ka hoore. C'est l'esprit qui fait ça. Pour frapper ton ennemi, il faut toujours savoir attaquer. Hi, annda kadi, c'est comment tu vas attaquer. Ah, so yi Américain ɓe ɓen souvent kamɓe, si ɓe yahi ka terrain ɓe heɓay victoire. Ɗo yo ɓe cikkaade ton, ɓe janngay terrain o. Ɓe na wala, o terrain ɗo en naɓay MiG. Anndi so ko MiG tippi peti ɗum ɗon no ɓuri bombure. MiG wangal si nga rewi tawa population fof haɓɓay reedu, tu vois. Donc, dans ce cas, y a des personnes derrière moi, c'est des hommes calés. Na weltanii ɓe wano Mère Alpha Taran. Anndi sagatta, kala mo yiɗaa no woola sonka anndu ko layifu. C'est-à-dire, il y a des choses qu'on ne doit pas crier. Il y a des choses aussi on doit crier. Quand je pense à vous, je sais que la Guinée est loin d'être unie. Innugol ni jogondiren. Anndi taw enen tun pullo rondi ɗin piiji ɗo. Yawgol aanana goɗɗo ara o aananaama. Ɗum moƴƴa. A enen, à chaque fois, on nous dit que nous sommes des familles. Et je sais bien que nous sommes pas de famille. Ah, accee hannde, onon ndaare hakkunde mon e Allah. Iya maninkaajo no yaha kella ka pullo Fuuta yenna. Wala, ɓe yaha ɓe winda ɗo ɓe na, vraiment, tu es un homme fort, tu es béni, vraiment, on est fier de toi. Nde ɓe hoppe ara meɗen jala. Ko ɗum waɗi nde ñande si min ni ɗo, min Paykun Saare. Si sooriijo pullo nawni haa gilɗi yahi, mi torantaako mo sabilillah. Parce que mi anndino ko ɓe be'i. Tu vois? On faami? E, ok, Hajja Aysatu Lamarana, haray no ɓe holliri non, kala faalaaɗo on no waawi contactude ɓe ka numéro Bruxelles ɗon. Menen men anndino, soori Gine no waawi wa bandi Gine. Soori Gine on quoi, ko ɓe innata ko l'armée guinéenne, c'est comme des bandits guinéens quoi. Est-ce que vous avez bien entendu? Et excusez-moi pour la réaction que je vous dis là. C'est des personnes qui n'ont pas d'objectif. C'est des personnes qui n'est pas digne. C'est des personnes qui ne respectent même pas leur tenue. Sinon, aujourd'hui en Guinée, l'armée on no doit immaade, anndina Alpha, hey, janngo, janngo, sa waɗi koye paykoy, ko miññiraaɓe amen. Là, on peut dire quelque chose. Mais hannde la Guinée a yiyay, police on no engagé jattugol. Hiɓe engagé wujjugol. Ko anndirta non macculi fotooji o an, kono ɗin ɗon non ko layifuuji quoi, ko bandi. Ɓe naɗi bac. Vraiment, c'est des moutons quoi. Quand je vous dis moutons, c'est des moutons réunis dans un pick-up. Ɓe ɗayti de. Ko anndirta taw ko layifuɓe, ko a yiɗa ɓe tippo e oto, annday vraiment nagge yagal ngal no jokki ɓe moƴƴa non. C'est-à-dire ɓe yarata gandal. Ko la Guinée yiyata ɓe arana bandi ara ko pinka ɓe yaari. La Guinée yiyata. C'est des bandits réunis quoi. C'est-à-dire, c'est des jeunes, quand je vois certains jeunes ici se glorifier soi-disant, non, nous on était là, nous sommes des jeunes, très bien. Aujourd'hui, sa yahi hannde e nder ɗin bakji ɗon fap. Je dis bien, écoutez-moi attentivement. Min e ɗin bakji Conakry ɗon fap hannde. Sa yahi a ndaari ton fap, a inni ɗon way. Sa inni ɗon mon kap ton diplôme d'université. Nana mo innama, min mi janngu na huitième année, e mi heɓa, ma ɗum innama, mi waɗi brevet, mi heɓali bac. Mi tawi mi naatu ka gendarmerie. Tu vois, il a laissé un petit problème pour aller à la gendarmerie. Donc, il a un autre souci. Sa yahi ɗon mo innama, voilà, lui, c'est le chef de poste. Eh, monsieur le chef de poste, bonsoir. Inna, oui, bonsoir. Monsieur, est-ce que vraiment vous avez votre diplôme? Non, moi, j'ai tenté trois fois pour avoir le baccalauréat, j'ai pas gagné, donc j'ai décidé de rentrer dans l'armée. Tu vois? Donc, un autre problème, armée guinéenne. C'est-à-dire, c'est des personnes ratées qui sont venues s'inscrire dans l'armée guinéenne. C'est pas bien. C'est là l'État est trompé. Ma ɗum mo heɓali brevet. A tanti duuɓi tati brevet, a heɓali, an ɓe innama ya naatu gendarmerie. Nana ɓe inna, ay, an a waawi winndude innde ma nden. Tu peux écrire ton nom, tu peux t'inscrire dans la gendarmerie. Ya, ɓe naada ma gendarme. Anndi, ɗa mari souci ka heɓali kon ɗo, petit. Mo yiɗa no jannga, wona mone makko. Vraiment, ça devient problème. Ka armée to, ka innetee to wo ko commando Renges. Yawɗo ƴawoy kango, yawɗo ƴawoy fello ngon Kindiya o ɓe na voilà, lui, vraiment, il mérite d'être derrière le président de la République. Ɓe naɓira ilma ɗon fii ɓe yiɗu ma e. Ɓe naɓira ɗon parce que ɓe anndi fewndo ɗon ka maccu. Si ɓe inni ma lanɗo on no feƴƴude ko ya warto, ɓe anndi hay daroroyɗa hoore nden an ka maayo o, ce n'est rien. Donc, tu n'as pas de problème. Tu vois, ɗum ɗon no tampini en ka armée. Taw on jaɓu ƴettugol mo heɓaali bac, non vraiment yo naatu ka armée ton. Sabu o heɓaali bac, o yaha o jooɗo to sika ko emploi non. C'est pas bien. Aujourd'hui, sa ndaari, beaucoup de postes en Guinée, beaucoup de postes. A konta e poste ji ɗin, ko tawata ko pullo woni fonctionnude. Nanna si ɗo remarque ɗum, anndi en yahay hannde ka aéroport Guinée. Ka anndirta tawo, yimɓe ɓen no tardi ɓe yeeyay tiga ka nder aéroport ton ngoy. A tawata ɓe na kansi na, kansi, kansi fure. Wonde siɗa feƴƴude ka dambugal aéroport, a nana ɓen na, "Ye fure, ye fure." Ay non ko ɓe innata kon cekke importé derrière cour aéroport on Besiya. Sa ndaari ɗon a tawa ko jiwɓe fulɓe tun woni yeeyde ton cekke. Sa faala watte to kun basin ngun ɗo jogoɗa ɗum ɗo. Ɗa waawi arde ɗon inna ɓe an ko leyɗe porte iwruɗa yo ɓe walle ƴetta taxi. An ƴettu tun valise um ma kun ara puusa ka ɓaawo aéroport ɗon daroɗa. Yeeyo ɓen cekke. Eh, d'où viens-tu, mon frère? Sa faala inna ko Casablanca iwruɗa. Woɓɓe hara no fena no wowla angeleere nde laaɓa. Woɓɓe no inna ma ko France iwri, hara no gasa ko kalum ɓe ñalli. Ɗum moƴƴa, yimɓe ɓen ta jaɓu ngal layfuyaagal quoi. Ɓe inna, "Ok, maintenant moi, ma chérie, je vends des cekke importés, vous pouvez acheter importé." An kono goɗɗo yaltinta aéroport o ala. Yaltuɗo aéroport mo ala billet avion kon. Ɗo Lagine rondi fenaande. Hari Lagine anndirte piiji ɗi Lagine no hulɓini. A yi'ay no aéroport on Lagine. Goɗɗo no ɗowta goɗɗo haa ka dambugal avion. Ko ɗum koy sécurité ɓe ɓen ka aéroport ɗon hari ɓe tampi. A yi'ay goɗɗo no ɗowta goɗɗo haa ka salle d'attente. À l'intérieur, nder ton. Hara on tigi alaa accès. Ɗowta ma haa ka dambugal. Alpha Condé naati ɗon, ko ɗon tawa fuɗɗi innugol ɗum ko yo accu. Tawi jooni sa ari haa ga ko yahay nawa. Bye bye nani. Bye bye. Ay, ɗin piiji. Sa ari no on suma yahay goɗɗo no yaha ƴetta mbuusu goɗɗo ka nder aéroport ton yaltida e mum. Lagine. Wallahi. 10 ans derrière ça, ari a ɗowtay goɗɗo haa dambugal avion, tira mo photo kadi. Aynondiron ɗon. Ko hatta inna on yaada o ko fii contrôleur ɓe ɓen ɗiɗo, haray no darii ka porte avion. Maa ɗum ɓen nay ya ƴaw yaadon hakkunde Allah. E kadi ko ɓuri kaanude. Wonde haray tawa ampoule je goo no huɓɓi goɗɗe wumɓa. Min mi arno ɗon, mi arani ɗon kotirawa. He, petit. Anndi non, mono iwri leyɗe Porto, haray ɓe hulɓini on tigi haa himo eje. Anndi menen ka men wonno Konakiri, ka yiɗa gite amen wono dundi. Woɓɓe sikka ko beere men yari. A anndi tun Lagine, petit. Mo yiɗa o gite mun no dundi, fii mi mun no dundi. Ah, e yimɓe wuli reedu de, ɓe yimɓe no wuli reedu. Ka doginirɗa o inna ma, "Non, fais doucement, est-ce qu'il y a des freins?" Inni mo kaawu, he, a anndi ko honɗum. Ɗo ko menen woni doginde ɗo, on heƴay ka on tippoto. Ɓe inni, "Non, on m'a dit tu es impoli depuis quand j'étais en Europe." Min na, si mi gaari ɗo on tippoto. E ɓe tawi, min ni on jotto. Ɓe wi, "Ok, comme j'ai pas le choix, je fais mon choix." Ɓe ɓaawo, ɓe fuɗɗi lanndagol men fii ceinture sécurité. Ah, ɓe ngaran ma cause men feƴƴi. Ɓe ngara anndi, ay ɓe anndi police Lagine ko huɗaaɓe. Ɓe ngari haa cité, ka gendarmerie ɗon ɓe darni men. Ɓe inni wala mes votre carte d'identité. Grand on ko fuɗɗi sattingol, ɓe pooɗi baafal ngal, ɓe nangi mo kol dolokke on. Min goo kam mi yaltinno permis on lamɓaari. Ɓe naɓi mo ton, ɓe gurugurunni haa o yaltini passeport France. Fuɗɗi mo innude, "Non, ici, c'est en Guinée." Ɓe sonkani mo, ɓe bonni mo hakkil. A faami? Ɓe holɗo ŋa, mi accidi ɓe. Ko yaata 30 minutes ɓe gerude. Mi tippi, mi jonni ɓe 10 000. Min ni laissez-le, ɓe ƴawi. Ɓe ni non, la Guinée, y a pas de sécurité. Si je savais, je fallait pas venir. Regardez des hommes habillés. Min ni, hey, o yi ko men woni kon naɓude ka, na ɓe ni. Anndi ka men yalta. nattata ka aéroport, alaa ko mi wolnaali ɓe. Min no ɓe jonnan kaydiiji maɓɓe ɗi, wo ɓe jonnata. Ɓe ari ɗo min no ma, ka ɓe sortotoo ɗon dans 30 minutes. Tu vois? Ay ka, tawi ɓe ngula. Min ari haa Sonfonia, min hewti ɗon ɓe darni tun ɓe ni kaw, hin ɗo kaydiiji ɗin négocie ɗon feƴƴen. Lagine ɗo kono tawruɗaa ko ya jokkir non. Min ko non kadi miijorɗon ɓe ni. Kaw négocie anndi, hari mi anndaa ja hiɗa ngorɗi. Hiɗa ngorɗi moƴƴa non. Min mi awa. Ɓe jonni mi ɗon, mi jonni 5000, min feƴƴi. Min hewtoy ka suudu, ɓe fuɗɗi innugol. Min naati ka nder kurti, ɓe fuɗɗi innugol. Non, Lagine, ici, moi, je comprends pas. Rien n'est changé. Et puis, c'est désordre total. Voilà. Min ne ja français fof ko ni wayi. Ɓe arti ɓe inni nene maɓɓe. Non, vraiment, où est madame? Ɓeyngu maɓɓe ari. Ɓeyngu maɓɓe inni ɓe yaw ɓe looto. Ɓe inni, non, laisse-moi reposer. Et on m'a timité là-bas. Wo ɓe heɓi ɗum, ɓe paniquike quoi. Wo ɓe paniquike. Parce que armée on hulɓini ɓe. Jooni ko ɓe yahata, ɓe na kaw e yaaday. Min na acce hannde yawon ka. Ɓe na, non, arma en kaw. On tigi ko ɗon ñaami cew ko yaa ɓe yahi. Min ni wala, très bien. Ka ɓe yahata o ɓe noddan mi. Kaw, allons-y, anndi ko non anndi saare nden. Ko bandi, anndi ko non. Ɗo sa jaasina a bandi a jinnata. Ɓe wuli reedu. Kaw yalte na, so mona. Ɗon anndi ka. Donc, c'est ça. Lagine, kono arda, sa ari Lagine, ta wattoore ma étranger de. Sina ɗum ara ya horo ho. Donc, anndi, hannde en nodday Congo Brazza, ɓe ara ɓe yewta ɗo seeɗa, ɓe weltano esiraaɓe an Ali Balde, an mi waɗi 1 heure de temps. Jaɓa! Siɗa fa argol welto, jala, kankita, hara ɓernde ma no waali, tu vas taponner sur la Kunsare, partager ces vidéos maximum. Avec Madina Store, tu vas citer tous les programmes que tu veux. Et voilà, comme je vous dis, on a beaucoup de contrats de publicité qui va réaliser dans les semaines prochaines avec mon équipe. Pay Kunsare, ngal pay ngal laba ngal, nantungal innde lan, salmina ɓe sonnaaɓe hewtuɓe hannde ka baaben an to. Hiwri lan, amani lan, lan hiwro lan lando siɗon e jam, on fop mon. Donc on va essayer de joindre Congo Brazza à côté de, voilà, à côté de là-bas, hein. Je vous laisse et je vous embrasse. Moi aussi, je t'aime, Adama Hawa Diallo. C'est ça, il faut aimer ton petit frère, il faut aimer ton voisin, il faut aimer souvent tes proches. C'est très important. Ok. Anndi min hino ɗo fof konti jara lan anndi na fulɓe min ɓe commenta ɗo to mi bloka ɓe koy. Ah, mi baka annde kadi mo ari ɗo no tana. Aray suka gooto no noddi lan ɗo. O suka. Abbe mi ɗaɓɓita de ko o windi kon. Mo inne Mamadou Saliou. Jooɗorɗo Amérique. O inni himo faala uddutugol ko wiyetee ko entreprise. Entreprise. Ko tawata on entreprise ɗon. Mi waɗanta mo non jooni publicité on ko si on tigi yoɓay ɗon. On faami ka? E kono mi expliquay tun seeɗa. Ko Dadi Kam piɗɗuma suite on innetee. On suite wo ko fii suetugol. Kala faalaaɗo yo artisiijo suetu mo joyeux anniversaire. Haray non e on Dadi Kam ɗon, ko Dadi Kam ɗon. Wo siɗa faalaa wano Nicki Minaj, walla Rihanna, walla Akon. Akon kanko ko 400 dollars woni ko yoɓata fii yo suete joyeux anniversaire mo 30 secondes. Ɗum ɗon on suite ko sukaaɓe jogitii mo jooɗorɓe Amerika, numéro +1. E ɓe inni mbuuɗi ɗin, ko ya wersu ton. Jooni non ko ɗum waɗi sabu a o contacti lan. On faami, ko waɗi sabu a o contacti mi, e wo kala artisiijo Gine faalaaɗo inscrivagol e o suite maɓɓe. Hara hiɗa faalaa suetugol goɗɗo anniversaire, a naɓay coordination ji maa ɗin ko Dadi Kam, ɗum ko e anglais windi, ko kamɓe anndi ton. Ko Dadi Kam do janngorta e français. O siɗa faalaa artisiijo Gine faalaaɗo inscrivade e ɗum wo, hara on tigi no waawi ɓe contactugol, ɓe yewta. Min non si ɓe addii Tama Jala on, miɗo waawi ɓe yawtinande ɗo. Ɗo ko fii maɓɓe, wanaa fii leñol ngol. Ko fii artiste on. Kala artistiijo faalaaɗo suetugol goɗɗo anniversaire, hara ko yo ɓe yoɓu. Artistiijo on suetama anniversaire, a yaha inscrivoɗaa ka suite maɓɓe, Hara mbuuɗi lewru kala arante. Hakkenna ko yurmini kon wo artiste Guinée on no tampi, ɓe alaa cogguwojji fewndo ɗo. E ko tan coronavirus, ko hiira ñaama ɓe jokkuno, Allah darni ɗum. Haray artiste jo faalaaɗo coggu 50 000, 20 000 wo. Sa heɓi occasion faalaaɗo souhaitugol ma joyeux anniversaire. Haray la personne est la bienvenue dans leur site. Anndi woɓɓe ko tuma hiiri wo si ñaama. Jooni non, hiira ñaama on Alpha Condé toŋi ɗum ka saare. Voilà, haray ko ɗum ɓe holli e o site maɓɓe ɗo nani. Haray kala artiste jo wonɗo prêt fii ɗum. C'est quoi le nom? Ay ba ɗum ɗon ko si ɓe yoɓii lan mbuuɗi, mi ara mi wolana ɓe. Parce que ɗo, rien n'est gratuit sauf le combat de la communauté. Si ɓe addi Tama Jala on waɗana ɓe publicité, ko woni tun mi weeɓinani jama on ko Dadi Cam, ko ɗum woni site maɓɓe on. Dadi Cam, ɗum ko dans les réseaux sociaux. Ah, maintenant on fait rien pour rien. Ah, on fait tout pour communauté. Mais les entreprises privées, je vais pas faire votre publicité gratuite. Ça, je vous dis, hein. Les entreprises privées, des événements privés. Ah, moi, je fais pas ça gratuit de. Ah, parce que ɗon anndi, e wo si unooɓe suuɗindiri ley nanki ko unetee ko laaɓata, on fait rien pour rien. Adama Hawa, qu'est-ce que tu m'as posé comme question? Tu peux recommencer. J'ai pas remarqué quoi, en fait. Voilà, ko Dadi Cam, ko non site on inne, non, ɓe anndi mi woɗi déjà. Aray non artiste on, on nani, fii on heɓu coggoji. Donc, c'est ça. Et voilà, je vous admire, mes chers abonnés. Ils sont où ici aux États-Unis? E ɗum ɗon ko si ɓe ari, ɓe jonni lan Tama Jala on, mi invita ɓe. Ɓe ara, ɓe ara, ɓe maakana en ko honto e Amérique ɓe woni, ko honno ɓe gerdi haa ɓe udditi ɗum. Ah. Yes, sir. Congo Brazza, hannde internet on no bo jinna. Ɗaccol benkum benkum. E ɓiɗɗo gorko, ma saare, pala bangal, ko ɗum fewni baaba? No, si mi nani innde mon nden ne, ɓe o wanti la, parce que hanki ɗon anndi hari yette ñanne ɓe ngalaa jaɓude, wo si weltaare ɗuuɗi, téléphoneji ɗin jaɓata. Congo Brazza, l'homme qui n'a valeur. Ɗo ko ɗo, ko Ba Saare a haali goonga, miñan. Haray mi salminiima, mi salminii musidɓe amen wonɓe ɗo ɓe fof e hoore ɓernde laaɓunde. Haray fii maa ko dow miñan. Ko atti kon tawo ko aduna ɗo, si goɗɗo añiima, pottu mo yiɗa hoore ma. Haray tigi tigi ɗo eɗen teddini yiɗɗo haali Pulaar. Wonaa Gine tun, ko kala yiɗuɗo haali Pulaar, haray fii makko ko dow. Naamu, haray non hanki on fuɗɗino weltanagol esiraaɓe an Ali Balde, ay ko fii nuki wombete, mo yaaraali sabu o yaaray gere. No wayi to? Ko non woniri, ko non woniri. A anndi sa inni fof no fota, jooɗo ndaara. Esiraaɓe an Hali Balde, ko Allaahu lan non waɗi barke e maɓɓe, waɗi barke e jurriyaaji maɓɓe ɗin, hiɗen weltanii ɓe, du'anii ɓe, yo Allaahu lan ɗon remplace an ɓe milliard, yoɓa ɓe njoddi aljanna, waɗa barke e jiidi maɓɓe ɗin, ñammina ɓe lakkere ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Esiraaɓe Hali Balde, o waɗanii communauté on, en tori Allaahu lan ɗon ka townu fii mo barki ko Allah waɗi e jokkere enɗan kon, e men tori Allah hoore mon e jiidi mon ɗin e barkiji e golleeji mon ɗin. Amina, jaɓe, Parce que amina. Ali Balde wonaa neɗɗo añanɗo. Ali Balde wonaa aden añanɗo. Kala heɓuɗo addani communauté makko on, yo anndu ɗum yahata ka buruure. Parce que gila non annduɗen wonaa ɗo fuɗɗi. Ali Balde gila ko min mi yewtino entre feƴƴuno. Balde elle est première Janka Jatu fiya waɗangol ɗo ɗen communauté on combat. Jama on ƴetti ɗum woɓɓe de, minata fof. Woɓɓe ƴetti ɗum liɓi ka leydi jogitori ngayngu. Parce que enen ka, enen ɗo e ko wonɗen waɗde ko gooto habbaaki waɗirde ko fii Allah e hooti Annabi Jam wonɗen warrude. Naamu. Ali Balde yaltanii ɗo communauté on fewndo ka lakkanoɗen, wona no yaltirɗa ɗo e ni, mi ƴetta exemple e ma. Mi suusataa ƴettude exemple e woɓɓe kono tawi ɓe waawi wa buuto barminaani, mi ƴetti exemple e maɓɓe, ɓe yaha jooni ɓe waɗa vidéo, ɓe yanna mi neene e baaba, ɓay haray ɗa anndi ɓe waawi wa fintori. Mo goo warii ɓe. Ƴetto ma an. No Congo Brazza, huɗaaɗo yarata ko ka ɓuuɓu ɗum. Allah waɗu barke ɓuri ni. Merci. Mi ƴetta exemple e ma. Wona ka wonɗa ɗo ni hannde Moko Ba Saare. Min aɗa waawi innude a soñjotaako aduna e laahara. Barke mawɓe ma ɓe. Parce que a yaltanii communauté on fewndo ka jamaa on faalanoo tigi tigi on, tawi mo ka mo ɓernde mo kala no sumi. Min na vrai Pullo, min na de Pullo foron foñe, no jentolan petit, jentolan. Min na Pullo foron foñe, parce que Pullo no e nder Pullo. Pullo tigi, iwdi Pullo e awdi Pullo, no anndi ñande yaltuɗaa ka réseaux sociaux, iwruɗaa min ko leñol an ngol, ɗum ɗon tun no yona tagaaɗo. Onon a anndi non kadi ko satti foron foñe no waawi e nder Fulɓe. Kala Pullo mo yiɗaa hannde no jogani ma yitere bonde, anndu on ɗon ko foron foñe. Parce que aray o alaa woni iwdi. Parce que goɗɗo inni min mi yennataa neene goɗɗo, mi affitataa ɓiɗɗo goɗɗo, mi wirtataa ɓeyngu goɗɗo, mi mankataa ɓeyngu goɗɗo teddungal. Mi wirtataa ley koyɗe debbo. Sike ɗum ɗon hannde mi ari mi tuubani on, o waɗi vidéo mi tuubani on, yaafee lan ko mi bonni kon. Alaa mo fajjata ka aduna ɗo, miñan. Kanko ka aduna ɗo, o ñaamay lanɗan, o fajjinnu mo. Alaa mo farjata ka aduna ɗo. Ɗi vidéo a inni mi farji jama, yaafee lan, ko erreur heɓi lan. Mi hetti haqqille an ɗen gila Simba seeni, Simba ardi e teddungal, ɓay ɗen anndi Simba ko moƴƴo ɓii moƴƴo, wonaa fii haray haa hannde min e grand frère Simba men yewtaali, kono kon kanŋe. O ari o yewti, communauté on fof ko yiɗe Simba, ko kanko woni ɓiɗɗo gorko gooto suusnooɗo yaltude fewndo men Paykun Saare fewndo huɓɓunoɗen. Ɗa anndi hari sen huɓɓii ɗo kene hende jeyi Amérique arte. Congo Brazza! Ko Simba peti suusi arde huɓɓina hakkunde ɗe ɗin misilji men e genre de combat ji men, ko Simba tun ari huɓɓi nden ñande. Joɗɗintini haqqille fof nde tele fof deƴƴi, jenti mo ga. Ko non woniri. Ko hombo suusno ɓe huɓɓina ɗo, no huɓɓuno ɗen huɓɓiri, hay mo bukke lekku ngam en huɓɓay. Suusi arde haala ko Simba wowno, ari haali kon ka comité, o yennaali neene goɗɗo, o baali ɓen goɗɗo respect. O ari o haali jokkere ɗan, jowwondiren. So yii communauté men goɗɗo yeeyi faux pas, woten hawku o. Ɓanniten mo ka ko communauté men, looten mo haa o laaɓa, ɓanniten mo takko men, wonaa en accu mo o yaha o tunnino en. Bonnoyi ɓen nay ko pullo bonni. Nange mo haa o arta. Jooni mi accina ni grand Simba mi feƴa ka Haali Balde. Ara hesiraaɓe Haali Balde ko communauté o waɗani. Ɓe itti en ɓe fii ko communauté o fof aru mooɓondira, fijen, jalen, waɗen keer, anndindiren, feƴƴindiren message ji, wonaa yahgol yenna neene goɗɗo, wonaa yahgol manka goɗɗo respect, wonaa yahgol aybina goɗɗo, yo Allah dandu en e yaade e ɗin piiji. Hannde kadi en waɗino ɗin piiji, on tigi no tori Allahu lanɗo ta altu o tigi e ɗin piiji aduna. E waɗino ɗin aɗa, kono tori Allah, wota on tigi yiltito e sifa ɗin laawi hannde kadi. Jooni haqqille men ɗe yaaji. Jooni ko en yaw dow, gonga grand frère Simba, ko en yaar dow, wonaa yen, ko yen ɓanto gite men ɗe, yehen dow. Kala mo nanɗaa ka aduna ɗo no inna o ko min ni, innu mo wonaa kanko ni, ko loopil, ko gilɗi ñaamata, il n'est rien. Way, ko maaku. Kala innuɗo ma ko min inni, banndiraawo ko anaa a fus ko mo gilɗi ñaamata. Aɗa fof tagaaɗo o waawataa heɓude goɗɗum ɓuri leñol makko ngol, ko leñol maa ngol tawo. Si Allah tagiima ka Sinuwa, tagiima ka goɗɗo Français, o tagi ƴettu pullo maa on tawo. O laɓa o kaani pullo maa on. Si goɗɗo non innima ɓen non fof no fotana mo, jooɗo ndaara mo so lumboya, lumboyta. Mi nani kala goɗɗum ka vidéo ma welii lan, petit. E Allah, kelle, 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 patron on wo weli. Weli lan miñan. Tete. E Kongo. Weli lan, parce que vidéo ji ma ɗin ko kaŋŋe. Hannde ko ñande min mi haalani ma, min ni hannde ni a ala te ka réseaux sociaux, wonaa wakkilaare ma antu ko barki kin e commune jeunesse on, jama on. Kala mo pullo towni o tooway. Ah, way. Parce que ka woni ɗo hannde, an Paykun Saare, si mi yiyete ɗo hannde invitation événement njano, si invitation ɗon si wonay sabu ko pullo. Wallahi. Haalde innde goɗɗo kon, a heɓataa ɗo ɗen goɗɗo communauté go invité o ma tawa na pullo woni sabu mum. Sa yahay ɗo e restaurant njano, ko pullo wonta sabu mum. Sa heɓay ɗo ɗen pullo wonta sabu mum. Si vidéo ma partagete ɗo, ko pullo wonta sabu mum. Si ɓe nodditete ɗo, ɓe invité ɗo ɗen, hara ko yaago yiida e lanɗo, ko pullo wonta sabu mum. Kala wiiɗo faalaaka pullo, billahi wallahi tallahi. Hay, ko ɓeynuma hay pallardi ɓuray mo valeur, pallardi ɓuray mo valeur. Wallahi. Haray tigi tigi on esiraaɓe Haali Balde fii mon ko dow ɗum en weltani, Allahu lan no weltani on esiraaɓe. Haray emen tori Allahu lan on yo remplace on kadi milliard ɗon. Kala heɓuɗo mbuuɗu ma mbuɗɗi ko sooden connexion, kenen fijen jalen. Yo anndan hoore makko nden wonaa ɗum woni manti, ko bañaare. Parce que so a heɓaa ɗon coggu connexion, e moɗirtaa ɗo. Yo ɓe anndi tan no hoore a Woɓɓe kan non ɓen kadi añanɓe kadi jooɗiiɓe ɗon kañum kadi yii goɗɗo no waɗa 1 franc ko eɓe noddu ɓen, "Ayi, an kadi a mari famille, hari waɗanaa ɓen ɗon," ɓen kadi yo terto ɗum. Ɓen ɗon ɓe mo okkata okkantaaki kadi hay so wayntike waɗata. A okkata, a okkantaake. Si goɗɗo kadi okki, nodda famille on, non kadi innamo, e haalan kaari, haɗi o walla kuma bay ko umma, comme moni. Jooni, si tawi woni ko o Payku Saare huɓɓinii ɗo, a ndaaray. Ñande o ñande an a ndaaray. Tawi no gal goɗɗo alaa naɓude ɗo mbuuɗo sooda internet a ndaaray. Ko en wallindiri. Si Alla ɗon on liiƴanii ma, wota aamu ittugol. Woɓɓe no ton, ɓe añani haa maayi. Min non no jibilan ko ɗo waawata immaade. Alla wala ɗon no okkor ma tere ɗen fof no timmir ma, o okkore kadi tawa itta e ɗon tawa iɗa añani. Woni kono no arsike ma o yaajirta. Ɓiɗɗo julɗo, juula torɗa Alla tawa yi'a goɗɗo no heɓude mo non ɗo aamu. Sifa ko yi'ire kon ka réseaux sociaux, goɗɗo adda mbuuɗi okkore, goɗɗo mono. E, Payku Saare, a ngalɗaali. E, ara paro daro okkata innde. E, añanɗo no añani tun. Min ñan, ko honto goɗɗo mari ko mi wona min, mi ƴetta exemple e an ɗo. Menen mi yaltay ɗo e 5 heures du matin, mi diwa fureeji ɗo, kene mi tawa e furee no waali ka laawol ni, wonɗo ko central o fof no anndi. Kene mi yahanay siɓɓe men ko haran mi anndaa ɓe, ɓe police noddalan ɓen na pullo no ɗo. O inni ko Gine o iwi. E commissaire mi négocier ɓe yalta tawa furee no waali sera to. Iɓe jooɗi, iɓe yarde ma ɓe yarde café noir. Naamu. Ala furee on no ɗon. Jooni mi ƴetta ko Allah arsikiran ɗon ko mi naɓana, mi naɓane ma, mi naɓana goɗɗo, goɗɗo waawa ɗo wa balore ma waawa fintoori. Ko kanko jeyi, ka ko min jeyi. Gaño be pay. Wonaa min anndi ko mi naɓirta ko Allah arsikilan kon. Wallahi. An kadi na anndi ko an to naɓirta ko Allah arsiku ma kon. Ko innde mo faalaɗen wo wowleten. Awa min ñaa, min de mi tori Allah kala mo faalaaka mo e hoore ngol laawol ngol jokkuɗaa ɗo. Ni, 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 ko yiɗete ma on, a inni an on, a ñaamataa njeenaari, ko communauté ma on. Kala mo faalaaka mo e hoore ngol laawol ngol jokkuɗaa ɗo, hannde mi fillitoo moƴƴa, ɓay ɗa anndi woɓɓe ko kaa. Kala mo faalaaka mo e hoore ngol laawol ngol wonɗaa ɗo, ka yennataa neene goɗɗo. A tawataa ka yennoore woni, a tawataa ka aybingol goɗɗo. A waawataa yerde ka yaa tun fenaande koolaa e goɗɗo fii tun yo innde makko bonu, hara ɗa anndi o wondaa e mun, inɗa waɗi ani si a wattataa ɗum. Faalaaka mo e hoore ngol laawol. No hari goɗɗo noddii lan ka numéro an. Vas-y. Ok, mi fillito konngol ngol. Min ni ngo hoore, ngol laawol ngol wonɗaa e mun ɗo. Inuɗaa a yennataa neene goɗɗo. A mankataa banndiraaɓe men ɓen teddungal. A mankataa neene teddungal. A mankataa ɓiɗɗo goɗɗo. A aybintaa goɗɗo. Taƴoytaa fenaande aɗa koolaa e goɗɗo, aɗa anndi o wondaa e mun, aɗa anndi way, hara aɗa anndi o wondaa e mun, haɓɓitaɗaa ko a fabrique ko haalaaji inna kaari no wondi, hara o wondaa e mun. A dullataa, a naa aɗen dulluɗo, okkoreɗaa ñaamaa haa haa. Ɗa anndi a okkoraama, a ñaami haa a haari, inna a ñaamaali. Kala tawɗo faalaaka ma e ngol laawol ngol wonɗaa ɗo, ina communauté ma on, ko communauté ma on taw. Kala mo faalaa communauté ma on, on naɓidata. Min jan, kala mo faalaaka ma e hoore ngol laawol ɗo, monaniiɗo ma fii ɗum ɗon, e ɓuri Allah ta Allah hollindiran e o tigi aduna e laahara. Amiina. Aduna e laahara ta Allah hollindiran e o tigi. Kala mo faalaaka ma e hoore ngol laawol ngol jokkuɗaa ɗo hannde. Ta sansi, parce que tagaaɗo min, mi ngalli ka réseaux sociaux. Non, mi sansata, Allah dandantana. Non, ko Dandan feetere. Parce que min miɗo mi ngalɗi ɗum, kene miɗa anto ɗo mi finata ɗo mi ngalɗi. Wallahi. Parce que piiji heɓii lan, an non hiɗa anndi. Piiji mi waɗi piiji, no miijaade ko ɗum ɗo mi yoɓitirte. Congo Brazza, Congo Brazza. E nder hiɗa anndi peti. Brazza. Hiɗa anndi, tanke a sansaali. Congo Brazza, lan falan wowlande wunde watte. Yaroowo beere ko min ñan feetuɗo. O beere ko min ñan feetuɗo. Aya yara no yenna, inna yennaali. Ɗon anndi payngal mon ngal yarata. Ere fiimata sisi. Wallahi min ñan kala mo faala, non, va donner à Albert avec Yonke. Non, là-bas. Voilà, accu hakke. A faami ko moni wolde kon? Aray ka woni ɗo, min ñan tigi tigi hannde sa ndaari no wonira ɗo ni, min numa a weltanto communauté, a weltanto jeunesse on, a weltanto banndiraaɓe men ɓen. Yes. Parce que ko an woni ɓurɗo, paykun ɓurkun fannude kun ka réseaux sociaux, ko an woni paykun kun alaa waare kun ka réseaux sociaux. Kono hannde ndaaru vie ko jogiɗaa, ndaara partage ji maa ɗin. Partage ji maa ɗin tun no ɓuri vie woɓɓe. No waawi. Hannde a tappay ɗo vidéo jooni ko 25 000 vues, 30 000 vues, 40 000 vues, 50 000 vues, moins de 24 heures. Tu es incomparable. C'est-à-dire, vidéo ji maa ɗin woni kaŋŋe. Parce que ko honɗum a innita ko leñol maa ngol? Parce que a osi yaltugol feno ka leñol maa ngol, bee jonni e maa, a jaɓaali yahugol ñaama njeenaari. Hiɗa waru ñaama njeenaari, yiltitoɗaa contre communauté, comme susi. O ko layi fuu joni, billahi wallahi tallahi. O ɗo, o Ɗa ɓuri wonɗo golde. Wallahi, ɗum no ɓuri. O yalɗo e kara wi angi, e buufeeri wi e congélateur. Hannde ko wonɗa golle, hannde, yo, min tigi, aduna fof no anndi. Min mi alaa toon, kono aduna fof no anndi hannde min ñan ka wonɗa ɗo ko Allah, ko wonɗa heɓude kon hannde no ɓuri wonɗo golle e fonction publique. Parce que ɗo waawi nde ɗo jooni lewru ma taw waɗa a nanngaali 1800 euros à 1000 euros. Ay wonɗo Amérique ma Europe ma Asie ma Central no ɓuri ma honɗum. Husi ɓurala mi soofina. A alaa yende nene yimɓe. A alaa yende nene yimɓe. A alaa afitire ɓiɓɓe yimɓe. A alaa arde ɓe ley conci. Hiɗa ñaamude, hiɗa ɓutinda. Hay no ɓanndu ma wayi ka wonirɗa Mauritanie ko gootum. Kasa yaltike ko gootum. Ay, ay, portojo. Mi tega montor ɗo. Kasa yaltike ko gootum. Anndi woɓɓe miña, woɓɓe no compari e barke e arsike. Woɓɓe sikude ko gootum. Annda noon barke e arsike wonaa gootum. Lanndo e ceernooɓe men, ɓe sifan. Wona Oustaz, le doyen Oustaz Abdallah Mambeya. Barke e arsike wonaa gootum. Barke a mayda e mum, arsike noon no waawi lannude. Mais ndaa si a faami, kono barke lannataa. Ko maaku ko. Ah, bon, mi yiɗaa naatude ka geɓal maɓɓe, ɓayɗa anndi menen ko menen woni cappayɓe jimɓe ɓen koy. Mi yiɗaa yaago e histoire bani am, Oustaz Abdallah en seetina. Haray fii ma miña. Haray tigi tigi o miña fii ma ko dow. Yes, sir. Mi tori Allah holan ɗon kadi. Kala yiɗuɗo communauté on kañum kadi yo Allah holan ɗon kadi ɓeydu ɓantude fii o tigi. Kala mo faalaaka communauté on, mi tori Allah holan ɗon cippin o tigi kañum wona o cippiniri paɗal e leydi. Maire Alpha Taran no waɗana on ga keerji. Non, Alpha Taran, c'est tout le monde, fof no anndi, c'est le ministre de l'État. Ko haa hannde Alpha nde julɗo wullata. Wallahi. Hay so a yii mo noon kadi jemma, ɗa anndi ko, ɗa anndani hoore ma ni, a yiyay mo tun yiya ndiman ka kun kadi e yeeso makko. Ah, non, c'est pas la peine de mi sifo. Min mi taw mo ka réseaux sociaux. Himo acciranaade réseaux sociaux. Min no waawi nde yani ko kamɓe woni sabu e mo yiɗuno, kamɓe woni sabu mi ari réseaux sociaux. Wallahi. Min haray mi weltani communauté on fof, mi weltani jeunesse Fulɓe ɓen fof maɓɓe, banndiraaɓe men ɓen fof. Ko debbo gooto peti woni mi weltanaaki, on non no Australie, ko on no peti manque la respect gila mi naati réseaux sociaux. Mi haalaali mo ko boni, kono ɗum noddi lan ɗo haali ko faalaa mi terti. Hay fof mi yiyaali mo, mi acci o haali haa o ronki o guppi. Honno wiyetee? Ko on non pet gila mi alaa haalde innde makko, c'est bon. Ɓay o inni wata mi haalo innde makko. Min kadi mi haalde innde makko kadi ko boni. Min ko mi inni na ñande ka vidéo ka mi interveni ɗon ka Bungi, ka mi haali ko min inni si ɓe faalaa ɓe lanndo janka, e mi inni si ɓe faalaa ɓe lanndo Jarrugi Allemagne, maa ɓe lanndo Jiija Suisse, maa ɓe lanndo banndiraawa ngon, miññiraawa ngon Ragi New York. Maa min si ɓe faalaa ɓe lanndo esiraaɓe an Hali Balde. Haa mi konti kan kadi innde makko ton, min ko menen no fof wonno groupe Fija Jala. Mbimi en ngari on noddi lan ka marché. Alaa ko acciri mi haalaaji mettuɗi. On jiyo wonɗo Australie. Min mi jaabaaki mo goy. Min mo foro o kuppi mi buloki mo. Ko on ɗon pati woni min kadi mi heɓi e communauté on. Banndiraawo nodduɗo lan manque mi respect. Ko sina ɗum alaa mo mi weltanaaki e communauté on. Kala yiɗɗo ko on ɗon pati woni mi weltanaaki. Parce que fuu si mi wi'aali mo ko boni haa hannde, mi waɗaali mo ko boni. Kono o noddi mi alaa ko o acciri mi nangande on imo Australie koy. Jiyo pullo. Mi alaa haalde, mi haalta ɗo innde makko e vidéo goɗɗo aduna, ɓay o inni tan mi haalo innde makko tan geɗe mi wuuri. Mi haalta innde makko aduna. Ah, si mi anndi mo aray bare makko joori untu. Mo mi haalta innde makko aduna, ɓay o inni yo yaltin ka nde makko, min yiye, a acca hakke. Min non wonaa ko boni mi haali. Min mi inni tun no groupe jikke no hakkunde men. Nano ɓe mi wonduno koye, ɓe mi wonduno e on groupe fof haa hannde ko jikke woni hakkunde amen. Mi janka jettu mo moyen haa addi e Jam Fatimata ɓe on ɓe Belgique. Alaa mo jikke alaa hakkunde amen. Mo mi noddi o ko to Mamadou Balde, tana alaa e ma, mi yewta men fija men jala. Ko ni men seedaali e hoore ko boni. Kono on ɗon neñande mi anndaa o, on haawto ɗum satti. Haray ɗo mi weltanii jamaa on fof. Min ñan haray continuer ni, petit frère. Communauté on ko billahi wallahi a ɓeyday tun jalbude. Hakkunde Allah tawla a ɓeyday jalbude. Ayi, habo non. Min tigi fetiɗo mi fokkiti ɗo voyage ɗe balɗe. Koni hadde mi haala ɗo taɓe inni ko manti. Wowle, wowle. Mi nawa e ɗo hefa ñoƴƴa, waɗa vidéo yaha ka ɓe coŋini on konta ɗi. Konta haa tigi. Tigi tigi o Congo Brazza alaa si mi yaha o voyage an ɗo. Parce que mi neeɓoyay, mi waɗa e lebbi lebbi si Allah jaɓi. Mi nanaali moƴƴa, wiɗon on ɗum. Allo? Mi inni, mi inni ɓay ɗum jiɗa inni an ko communauté ma on taw, si communauté ma on sonjike, a sonjike, a ñaama jeenaari. Tuɗe noppi jama. A yahataa wurta fenaale fii a heɓu ko holla jama on hiɗa moƴƴi, hiɗa anndi hara way ley ton fof koko ñoli. A waɗataa ɗum. Nde mi fokkiti voyage, si Allah jaɓi. Naɓay ɗo, hara waɗa e vidéo yana ɓe cewne. A kontay taw haa ɓe yiya way ɓe anna ɗon woni birikiire. Kala yangiɗo fii mawɗi, mawɗi no anndi ko woni birikiire e Pulaar. Ba biriki wallina takko ma ɗon. Kala ñande faalɗa gerto ma internet o ko ɗon tun a ƴettude yaa sooda internet. Kelle ɗo e mi arde, parce que mi neeɓo e voyage am, si Allah jaɓi. Congo Brazza, jama on no tippinira on ga, no tippinira ga kerje si waɗi, o anndi si marmarle fuɗɗike futtude Fuuta ka. Non, min ñam fii communauté men on ko ɗum, min ñam min fii diina men, diina men kan, communauté men on, min fii no si man kilan teddungal, mi ni sa haa ka Allah. Weltani ara e o tigi kadi. Ɓe anndi non, o tigi kadi yiltitoto ara kadi laawol ko mi wiinoo ɗon, parce que communauté a alaa ɓur diina ma kan e mawɓe ma ɓen, si ɗin ɗon ɗiɗi feewi, ko diina ma e ko leñol ma ngol hikkinta ɗon. Gooto alaa ko aybina leñol mum ngol. Congo Brazza, l'homme de Koyin. Sosojo, e fof ko en Gine, e fof en kafu Gine. Kono a waawataa innude mo sosojo e maninkaajo e pullo ɓen fof no fotani. Ɗum haray a naati e naafiki yaa. Wallahi billahi. Yimɓe ɓen no inna ga mon. Ko enen kafi Gine. Dama, ko gonga. Maninka soso pullo ko enen kafi Gine. Hiɗen kafi. En kafa non ka leñol. Ah, nde min mi tawaaka ton. Tawa ɗo non, goɗɗo kadi wata ma wiide, an kadi non ana pullo wata ɓen non kadi fof no fotani. Kala wi min, ta inno o tigi de haray goɗɗum, ta inno o yenni mi kono haray o falji. Parce que sa jalbay ɗon, si pullo, billahi, si ɓe invité ɗo heɓay ko kaka fulɓe ɓe. Sa heɓay ɗo ɗen tedduɗo ƴana kaka fulɓe ɓe. Sa heɓay ɗo ɗen partage kaka fulɓe ɓe. Soso ɓen kadi kaka soso ɓe, maninka ɓen kadi kaka soso maninka ɓe. Kono kala ɗaynitiiɗo ɗon haa inni ɓe ɗo tato kala no fotana mo. Kanko an yennu mo, taman ko mo respect. O wi'e no e ngurndan makko o annda hi tigi tigi on, koko Allah añi kon o suɓi. Allahu lan ɗon tigi kaka Qur'aana makko woni. A wata inde ngol an, leñol an ngol no fotane e fow. Ɗum waawata fotude aduna. Wallahi. Parce que kala jokkuɗo ko Allah añi kon, fii ma cippoto tun. Wallahi. Ñande o ñande Payku Saare, min Balde Mamadi, si mi innii ma ɗo de, min mi waɗanii leñol ngol, ñande o ñande mi duwaaka monanaade ma an Payku Saare, ma mi munano Alpha no Haali Balde. Yo mi yurnitii hoore am. Wallahi. Ah, mo kala no. Awa, hino problème ji. Way. Haray. Way, ɗo yo mi monano ko. Way. Yo mi mono, yo mi yurno ɗum ko mi jokki ko mi daara. Si mi acciti ɗum ɗon kadi jooni bay. Tawi tun ko goɗɗum falliima, anndu ko jokkuɗaa ko ni moƴƴa. Ina ɗum gooto wata liɓude goɗɗo. Way, ko haqiiqa. Haray jama on fof no welti. Congo Brazza, haray jama on kadi weltanaama, o yi mbuuɗi ɗin naati ka cagnotte moƴƴa fii toranagol e sonna ɓen fii hôpital on. Vraiment, haray weltane jama on. Ay hokkuɗon junngo o marché. Non, mi weltanike jama on, wallahi, min jam. Min sa yi yere en porotiriɗo e ngal, o tigi yaali, min yawton darnana en ɗum taw si haray waɗen vidéo hollen sifa ko waɗɗa ka forage to ñande. Ko ɓay tun kono hawrondiri e tan, tawata way koko tuusi aduna Allah ko fof tuusi mi, tuusi jama on. Nanu min na de eɗen mari milliard, kono si fii communauté on, ɓe tori si mana ko may fof heddike e communauté on, haray eɗen yarli, eɗen anndi ko ɗon heɓoyte moƴƴere. Wallahi. Wallahi min ñan sa hawroyaali accident ji ɗo. Si wonno ɗi ɗon mi, en ɓeydayno ɗi ɗon mi immine ɗum. Ko tuma gase few filma adda holla jama on ina ayno waɗa e teddungal mon hino saabiije ɗe mi jonno on mo. Ƴetta bool ma on arta. Ay, Congo Brazza, l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur. Kono problème o ala min ñan ko ɗen tori Allah ɓeyda en balɗe e cellal, ɓeydana en kisiye e jawle men ɗen. Inchallahu, si Allahu lan no jaɓi en annday kiye ki. Arana en wattun organisation intérêt personnel. Ɓay tun organisation ji ma ɗin ko fii ko pullo. Yo ittu albarka min ñan. Sa nodditii. Menen ko, min ko, sa yii ɗo mi weltano ñande o ñande ɗo mi weltano Simba, mi yetta Allah ɗo mi weltani Simba. Parce que min ko o vision min kadi mi marno. Ko woni hari alaa ko message janni feƴƴa. Mi anndaa si ɗa faami feti. An hiɗa anndi. Awa ɗo on heɓi ka ɓuri télé. Mi alaa ko message janni feƴƴa. Anndi sa yii gouvernement on hino domina opposition, hiɓa vision e radio ko ɓe feƴƴina message ji, woni gonga ma fenaande. Ko non woni. Ko Allah waɗi Simba ari, ɓay Simba min mi watti mo jentaade vidéo ji, anndi min mi ndaari vidéo ji ɗi Simba ɗi fof e 2 heures jemma. Hara fof ɗaanike. Mi gayni naafude, wonaa mantagol. Mi gay huɓɓina, mi jento mo. Mi tawi ɗi ko konnguli makko ko kaŋŋe. Ɗi konnguli makko no wonde e neeman. Sa jogitike ɗi, A heɓay fruit mum ko yaawi. Ino o ari ɗo tarasani e ɗe balɗe ɗo. Na woɓɓe seenike Belgique ɓe inni ɓe organise goɗɗum ko na sima si sincande en ɗum. Wallahi. Ɗo ko ɗum inni jamaa on woten yejjutu goɗɗo. Enen en alaa goɗɗum mbuuɗu ko okkoren Simba, parce que o Simba e fof ɗen anndi il a traversé tout le grand aéroport du monde. Fof ɗen anndani hoore men il a traversé tout le grand aéroport du monde. Eɗen waawi non manquude mo respect, parce que on était paniqué, ɓe wujjiino en haqqille ɗen. Ɓe haalaniino en kamɓe ɓe anndi mo jaka o annda, ɓe anndaa mo sina ɓe haccoto mo woni. Bon, mo hoori ɗa tinni ma no anndi goɗɗo. Wallahi. Anndi a hooroto, parce que sa yii min mi monanta ko jiwɓe ɓe. Parce que mi yii jaka, sa yiɗi goɗɗo, hiɗa waɗi prêt, hiɗa woni prêt waɗangol mo ɗi fof majji. Sa yii ɗum teddini debbo, ko mi anndi, parce que heɓii la, mi yiɗi goɗɗo, mi waɗi kala ko mi duwa waɗande mo. E hoore giggol e hoolaare. Yaltitano e lan ko mi mbiija. Parce que wonaa fii mbalndi mi waɗiri, wonaa fii innugol ɗo ɗen jooni haray mi yiɗi mo goɗɗum, mais si peut aimer quelqu'un comme ça, min Balde mi waɗi ɗum, mi yiɗi goɗɗo mo mi yiyaali haa hannde. So mi nani goɗɗo ina sa a duwaaka yiide mo a yiyaali, min na on ko naafiki, parce que min mi yiɗi goɗɗo mo mi yiyaali haa hannde. Wallahi, ko goonga. Mais o tigi heɓi ŋaala ŋalaw e nder mum. Ŋaala ŋalaw. Tawata way ko ɓe duwa heɓirde aljanna ɓen, kamɓe ko non ɓe mari ko ɓe yoɓitira lan ko ɓe yaago hoyna ɓen ɗon. Min ni problème alaa, mi aduna ko ni. Mo kala e haqqille mum quoi. Ko kala e jeunesse o, min ko mari ko min na jamaa men on. Wonaa Grand Simba men yiɗaali ma staff makko. Bari jooma ko mi Alhaji de Paris, Alpha Tara men naɓidi. No waawi fayda men yiɗiri e caméra, men noddindiri. Kono wona Simba haa hannde men noddindiraali. Mi naɓaniima message ji an tigi min e naɓanan mo. Mi naɓanii kadi Bari jooma ko mi waɗi yona 2 mois min i jonnanan Simba. Mi anndaa haray yottaaki. Mais enen ko mi innata, gooto dullan Grand Simba, fii Allah e hooti Annabiijo on. Ay on alaa goɗɗum non mo. Ko to goɗɗo dullan mo. Jooɗee miijitoɗon. Wa ñande Simba arno huɓɓini. Gorko fof suusno arde ka réseaux sociaux huɓɓina haala innde men ngoy peti. Ay ngal no armi, feti amay. Mi tawi ɗo mi hooli mo. Yo jamaa on teddin mo. Parce que honɗum Allah waɗi mo sabu piiji buy ɗum anndi ke peti. E woɓɓe goo no suuɗi ɓaawo, si en ƴettuno hoore men, wattu eɗen e ɓeya to, peti communauté on soñotono de. No anndi Simba haalno o noddi mi, o inni miñan ka soldaajo, miɗo respectu ma. Non. Anndi min no mi teddini, mi yiɗi Simba, mi yiɗi e staff makko on, e kala ko o jokki, parce que ko moƴƴo ɓii moƴƴo, wallahi, hay o tigi anndaali, ɗa naata, ɗa waɗa goɗɗum ni, haa ñande mayɗa tawa ni si on erreur ko waɗɗa. Parce que anndi Général Balde. O ari, haa ɓeyda mo addi mo, wonaa fii wonande ma ari o ɗaɓɓa place, ille vision makko ko fii communauté on, fii Fuuta Jallo. Min non hay ko mi waañoowo Fuuta Jallo, anndi waaño ɗon tourné Fuuta Jallo. Wallahi. Jooni non ko honno min mi waawata yaade mi immo mi wona contre on sina erreur njano naaji lan e ɗum. Walla anndi ko haaloton kon tun neeɓugol ka armée ɓeydata galon. So yi général inni caporal chef no mari forme. Neeɓugol ka armée na ɗum ɗon jonata galon. Ki landaaki duuɓi. Kono ko min ta jeunesse on, communauté men on, wota goɗɗo yiiɗu en, yiiɗa hoore men, holla en, way himo yiiɗi en, daroɗen, aybinen on. Mi torike jeunesse on, teddinee fii Simba, teddinon kala ko Simba fawi junngo e mum, fii Allah e hooti Annabiijo. Min wota on teddinan nde min Balde Mamadi. Kono mi torike on, yehe joɗɗo analyse on, wota goɗɗo año on, añon hoore mo. Si goɗɗo inni Fuuta ka men, o innaali Dakar, o innaali Mauritanie, o innaali Libye. O inni Fuuta ka men. Ɗin ɗon duwi yo yonu en. Fii Allah e hooti Annabiijo on jonne mo beaucoup de respect. Ye kala wawɗo mo wata non kadi, mi obligea gooto. Mais mo waɗde recherche fii Fuuta ka men. Himo jokki fii yo fof faamodir. Ɗum ko tun ari mooɓindiri Hali Balde, mooɓindiri Bungis, mooɓindir ma. Inni accee yennugol. Mi torike on, ko taw immo haylo ɗon aduna Allah on fof, tournon ko tournon aduna Allah on fof. Tawa onon ko ɗum ɗo marɗon ko hollo jama on fiigol fecce yennugol i réseaux sociaux. Ɗum o liɓay tun hoore mum, ɓen jiwɓe ɓe nani, ɓe jaɓi. Enen ɗiɗo kadi tigi goɗɗe miijite. Miñan, anndi e majji, e innataare e feti, kono anndi e majji, général gonga mo nani, anndi si mano yewtude ko gongaaji ko woni haalde ɗo, miñan, min kadi dey tigi tigi, e watte nani, witene en ngo yennugol. Ko, ana ɗum waɗi am kala mi rekidi. Kanko président. Ɓe anndi. Non, parce que o yewtay konnguɗe makko ɗin ko kanŋe, he kan. Et puis o yewtay pulaar ko haalata kon gootol tawtata gootol. Kala pulaar ngal o haali, tara tawa vraiment ngo ɓiraɗan laaɓuɗan. Ko kaŋŋe. Kanko tun watta vidéo pular ɗon, leer gooto, leer ɗiɗi, o haala haa o gayna tawa haala ngola fawaaki e hoore ngola. Ko mo yiɗa waɗa oɗo ɗe vidéo haaloowo leer gooto, leer ɗiɗi, tawa ngola tawaaki e hoore ngola. Mon petit, j'ai en train de causer en espagnol, quoi, y a rien. Je cause en espagnol, il est en Espagne, quoi. Merci. Je pense que tu n'as pas trop bu, non? Voilà, faut pas trop boire, hein? Merci. Parce que ko mi haɓɓita woni, ɓe lanndaade lan sa woni ko ɓe ara e bargo karaté ma, se watta, min no y a rien. Ko espagnol. Non, ɓeɗo, kamɓe felli e ndi leydi, kamɓe felli ɗo haa ɓe garaɗa, na hay innugol ɗe goɗɗum. Ɓe hokku conndi ɗo haa ɓe jonni ɓe ceni. A faami? Bon, ko ɗum mi innata jamaa on, haray yandi fii Allah ten hayfin hoore men. Ko ɗum woni hayfingol hoore men. Goɗɗo immo yalta, addana en tigi tigi daliilu, o holla en piiji, tawata way ko ɗiɗo duwanɗen jokkude. Liɓa en fii ɗum ɗon, yahen toon en haalo haala gooto, aybino. Wiɗa kon jooni, goɗɗo no yenna e pular. Ɓe accat vidéoji ko ya woni waɗde ɗuma ko moƴƴi kon, ɓe yaha to e partage gol. Non, anndi a aybini hoore ma, si goɗɗo faalaaka ma, an a yiɗata hoore ma, pottitoɗa. Wallahi, ko non woniri. On no warra goɗɗo inna faalaaka ma, o fuɗɗo vidéo tun, yaha ndaara, fuɗɗoɗa mo yende to. Pourquoi ça? So tawi ko haalda ko welataama, yalti ka vidéo makko ton, wota yahu manka mo respect ka vidéo makko. Faut s'éloigner. Jooni goɗɗo no haalde ma to ko moƴƴi a yaarata ton. Goɗɗo no yende ma to yaha ton a jantoɗa haa o gayna yende. Ara ina, nani ko kaari woni haalde. Min mi hibbi fii kaari hannde. Kono namma ton. Ano yaha ton na o wonɗo ma townde to. Hakkunde Allah ko goonga, ko maaku. Kono man tigi tigi on ɓayna mi fena mi moko ba saare, mi ɗuɗɗinde haala ɗo mi marno, j'ai beaucoup de histoires à raconter. Mais en waɗa e yeeso, inchallahu, ɓay ɗa anndani hoore ma nden, bon, odi kan no jogii ɓeynguure, ɗa anndani, bon, a yii ɓeynguure an nden, a yii ɓikkoy an koy, ɓe dawa yaade l'école. Si mi yewtii ɗo haa weeti, histoire an on lannata, ça va pas finir. Inchallah. Bon, ñande eɗen jokkondiri, hara eɗen weltani kala yiɗuɗo fii ma, kala yiɗɗo ko fii communauté on, ko wonɗen mooɓondirde ɗo kon, kala heɓuɗo mbuuɗu ɗuman ni, hara eɗen weltani o tigi. Ɓe banndiraaɓe men kadi, fii o labitani, en torondiri fii Allah e hote Annabiijo on, sukaaɓe ɓen fof, banndiraaɓe ɓen fof, ɓeynguuli men ɗin, neeniraaɓe men ɓen, fii Allah wallitoɗen ɓe banndiraaɓe men, heɓa ko ɓe jibina, yandi heɓa ko ɓe surro, fii Allah e hote Annabiijo on. Marɗo 1 franc, marɗo 1 dollar, marɗo 1 euro, wawɗo partage de vidéo ji ɗi, wawɗo kadi mo juuli kadi toranooɓe kadi, yo Allah hono wona e waɗɗo en sabu, ɗum kadi regila. Fii Allah e hote Annabiijo, gooto innu 1 dollar no fanɗi. Merci. Fii Allah, ko enen communauté on, si ɗum ɗo ɗumannaaki, haray fayda ko enen hippi gite. Si innama pullo no mari moyen barki, tawi wona e manque, en ronka e wona heɓugol seeɗa, hay tawi ko décembre ɓe heɓa bete, haray tigi tigi on en innata, en ɗumana ko haray en wakkilaaki. Parce que en ronkata, hiɗen ɗuuɗi fii ɗum ɗon, fuɗɗori Afrique ɗo, haa naɓi Amérique, Europe, Asie, enen pullo fof, kala si itti ko en ma feccere mbuuɗu. Ɗum ɗo wonaa ko on tongude, en torondiri fii Allah e hote Annabiijo on, en fof partage en vidéo o maɓɓe on, mo kala wakkilo itta sadaka yandi fii Allah fii on ɗo regi. Fii Allah e hote Annabiijo on, haray ɗen tori yo Allah hulan ɗon ɓeydu fitande en arsike, okkede danda e masiibo ko yira hakkunde leydi e kammu. Weeɓinana mo kala faalaaɗo warande ɓee ɗo, weeɓinana mo haa yottoyoo ɓe. Amin. Haray kadi en weltani kadi Mari Glam Tall. Kono en, e kala kadi banndiraawo men kadi ɓurɗo kadi ɓaawo makko, parce que en ɗo ko banndiraaɓe men ɓuri anndude fii mum yo Allah. Kono enen ko waawanɗen ɓe, ko sen heɓi jonnen ɓe ko marɗen kon. Kono ɓuttu ko woni e mum ko ma muuseendi, ko kamɓe banndiraaɓe men ɓe, ma ɓeyngu men, ko kamɓe anndi. Ɗum ɗon mi waawataa yewtinde neeniraaɓe men ɓen. Parce que e catégorie ji woni ga. Neeniraaɓe men no ga, ɓeynguuli men no ndaarde en ɗo, banndiraaɓe men no ndaarde en ɗo, baabiraaɓe men no ndaarde en ɗo, baabiraaɓe men no ndaarde. Haray si men yewti ga goɗɗum ko welaali, ko waasire needi. Haray men yewtu en tant que ko ɓeyngu amen men woni yewtude. Eɓen anndi noon neene amen no ga, banndiraaɓe amen no ga, wonayɓe kadi ɓeyngu amen no ga. Haray o yaafoto. Haray salminanen Hajja Binta Amérique e Hajja Aysatu La Bruxelles waynito ɗon seeden ɗo. Ñande o. Hajja, mi sami, men lanndo si alaa toon, menen. Men salmina ɓe ngurnen fof, haray tigi tigi on toujours en tori Allah hono no ɓeydan en sahaaba nafo, ɓeyda fitande en arsike, accida en haa ɓooya juuta. En tori Allah hono noon ko immiɗen fii mum ko yo Allah newnan en, yo Allah hono no weeɓina en haa yottoyo musidal men ngal Fuuta Jaloo ka men. Haray toujours en tori communauté on fof fii Allah e hote Annabiijo, kane toon udditaama. Onon wonɓe Europe, tentanima Bruxelles, ma wonɓe France, ma haray gere en ɗo ɗon Hali Balde, ma tanti ma Lam Tall, yandi fii Allah. Kala heɓɗo kadi ma tawi no waawde carte makko on, fii Allah wallindiren fii ɓee ɗo kañum kadi, kamɓe kadi e ɓernde maɓɓe ɓuttirtelen ɗon. Wonaa ko ɓe toraaki en ko tiiɗi, ɓe toraaki en kadi ko fanɗi. Kono communauté men on waɗa barki. Kala ko immiɗen fii, wonaa fii Paykun Saare wonɗen waɗde ɗoo, maa fii équipe Paykun Saare. Non, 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 non. Ko communauté on fof tora. Kala kadi ko waɗaa ɗoo kadi ko innde kadi communauté on. Paykun Saare ko waawani en hannde ko argol huɓɓina, o feƴƴinana en message. O waɗanii en ko o waawi kon. Tuma o huɓɓini o ko fii communauté on. Sa noddii mo e 2 heures jemma, a miñan, waɗanii ɗum ɗoo, mi faalaa ko mi feƴƴinana message communauté, o huɓɓinante ɗon direct. O lanndaako ma mbuuɗu. 1 franc o lanndaako ma. Ma o inne kanko arrini. Ko fii communauté on o joɗɗini mo ɗoo. Kala nodduɗo mo, mi faalaa feƴƴinande communauté on message. O anndu no newi. Min e o, ni, min e goɗɗo men wata humpondirde, c'est pas facile, parce que si a ala, kono haray tigi on hajja en, haray ko en gooto ɗen, tori Allahu ran on waɗu en sabu haa yottoyo e musiɓɓe men ɓe. Haray miñan ko haa ɗo tigi tigi on wonno ɗen, haray mi accitiima, mi weltanike communauté on fof, na o ma o. Kala mo faalaa communauté on, yo Allah okkor mo ko hilli. Kala o faalaaɗo arde ɓaarora suka pullo ma debbo, ah? Way. Ɓe sonnaaɓe addanɓe lan 316 euros on. Taw yejjituɓe de. Mi yejjitaali ɓe, mi yejjitaali ɓe, mi yejjitaali ɓe, mi yejjitaali ɓe. Vraiment, albarka, mi weltike. Oui. Voilà. Ɗum addan ma miñan. Yo anndu ko du'a communauté on no e maɓɓe. Du'a tawi ko ɓe jaɓo amiina. Parce que hannde ko wonanɗaa communauté on non, no wayi tawi ko an woni ɓaawo imaamu ɓen. Parce que kala ko ɓernde communauté on ɓuttata. Alaa ko ɓernde communauté on, ara o goɗɗo ara ndaara haa gayna, ya ina la ilaha illallah. Ɗum alaa ka maa ɗo. Kala ndaarɗo ma ko inta, e kumpay ko Allah waɗi barke e makko. Anndi kala heɓuɗo mbuuɗu addi okku maa ɗon, on ɗo baraaji ɗin no yaade e makko. Golle maa ɗen hannde ɗe wonɗaa e mum miñan. No wayi sa finansi goɗɗo o janngi Qur'aana. Karamoko men mawɓe ɓen, mo finansi goɗɗo haa o huñike Qur'aana ko joddi on ɗum o mari. Awa hannde kala finansuɗo ma ka communauté men, arɗa huɓɓinaɗa ɗo jama jenti. Baraaji communauté ɓernde fulɓe ɓen ko weltotoo ɗon ko yo annda yaha e makko haa e jurriyaaji makko ɗi. Waɗa barke kadi e golleeji makko ɗi. Parce que a araade ɗaɓɓu personnel, sa a okkoraaka a waɗata. Sa heɓi ko communauté on, sa heɓaali ko communauté on, parce que fof hino preuve no waali. E sa yi min no mi anndi hiɗa anndi. Jama on no anndi. Siɗa faalano a yaha en goɗɗo a heɓayno mbuuɗi hara na fii communauté, ara uka yiite. Mo kala jannga la ilaha illallah e huɗuwol ma. Kongo bye bye. Ay, ko non tigi tigi on Allah anndi mi weltani no kadi mi weltani. Banndiraaɓe men ko kadi iwnooɓe France, ɓe seeni haa Guinée, fii ɓe barmuɓe, fii yo gonga kadi ñiiɓu ka men, neeɓi ɓe intervenir e page maa goo ɗoo ñannde goo, e vidéo maa goo, neeɓi koye seeɗa, mi sikka ka nder suumayee sinara mi faayu. Haa jooni mi fii ɓen, ɓen kadi ko vraiment ɓe mari ɓernde moƴƴere, en tori Allahu lan ɗon kamɓe kadi ɓeydu ɓantude fii maɓɓe. E ɓe kala nelduɗo ma kañum kadi yo Allahu lan ɗon remplaçant mo milliard waɗa barke e golleeji makko ɗin. Kala kadi añanɗo ma ko wonɗa on, tawa himo pooɗi tondu, maa himo monori wa balore maa wa fintoori. En tori Allah ɗo yaltin saytaane e ndur reedu makko e ɗen becce makko, haa o horo tawa o pesata ɓuri 25 kilo, o horata ko fulɓe ɓen. Amina. A on weltanaama. Parce que woɓɓe no añari trop. Ɓe jibilan kono goɗɗo haylota ka aduna Allah ɗo, tourna, tourna. Kono goɗɗo no, Allah, goɗɗo no okkora goɗɗo tawata way an ko ya mono. No tagaaɗo, woɓɓe no añani quoi. Ko non, baaba. Woɓɓe no añani trop. Wallahi. Parce que an ɓe jama o yejjiti, kamɓe ɓe yejjiti jooni an sa, si ɗo internet soɗaka yo kamɓe ɓe ndaarata. Min non mi yaloo mo okka nde. Toujours hara mo huɓɓi ndaargol sa ari ligne. Hara non kanko o okkata 1 franc. Ma so yi goɗɗo mo okka hara mo moni. O yiyata non kadi ka vidéo ji ton kadi. Kala vidéo jiti non, an sa alama okkoreede coggu internet heɓatanoo ko. Ɗon kadi ko goonga. Ma o yi'e hiɗa jooɗi e nder restaurant, o jooɗo e pooɗugol tondu nder restaurant. Kanko mo anndi konto asike ma woni iw. Min ñami haalante hunde wootere ko heɓi goɗɗo Kongo ɗo. Mama yarata voyage, si. Anndi sa ko Allah no mawni. Tagaaɗo fof tagaaɗo. Hara mi ƴeɗɗino ke ɗum ko e bayana. Ɓe a neeɓi. Ɓenni goɗɗo si ɗon waɗde golle goote ma ko no añira o ko non ɓurta heɓirde doole. Min on woniri. Min on vraiment mi yaawi résultat mum. Min ñan haakiti makko so addi no commerçant ɓe wonno mo wikkorde non ko non Allahu lan on immiriri mo. Jooni hay o yaata goy usine o usine ɓe sartana e mon kontineeji ɗin ko ɗo ɗi tawata mo hay o alaa buujude goy. Woɓɓe haa jooni no wii o ɗo e avion je kene teɓɓito julle kene ngal fokkiti. Ouais. Ko ɗum, bon, so a yii hannde ɗa heɓude chance ka réseaux sociaux ɗo, ko ɗum waɗi ɓeyo immotooɓe haɓɓitooɓe aybinta, aduna Allah fof no anndi hiɗa laaɓi, aduna fof no anndi hiɗa yiɗi yimɓe maa ɓen. Ouais. Nde ñande ñande kamɓe no jortondirde le wa birki, wa suudu so a darniino a ñappaali ndonngu ka. Parce que kala inna pullo mo hannde o jokki. Parce que fof hiɗa laaɓi, hiɗa jokki golle maa ɗen, ko ɗee ɗo yiɗindiren taw enen kafluɓe ɓen, siire e goɗɗo. Wallahi, ko non woni de. Goɗɗo accin non inni ɗon ara e aybina hoore fenaande tun haa wa wonda e mum ko waɗi o ɗaɓɓa piiji, o ɗuɗɗina fii o woni hii ko non wayi. Jama kanko ko hombo déjà, kanko golle makko ɗen wayino wa télévision, wayino wa MTV, mi alaa saɗa anndi MTV on Amérique. Anndu wona lanndo Israël no laaɓiri wa MTV, ma no laaɓiri wa France 24 ɓe ɗuɗa haala, ɓay ɓen, min kadi mo mi huli kadi nano o ko ɓen non. Ɓen no woli miña. France 24. France 24, min kay ko ɓen tun mi ndaarta, ko ɓen tun mi ndaarta, mi uddita hunduko. Ye? Ya problème Dakar yanna, kono yanna, Mozambique yanna, ye, France, subhan. Partout. Ah, Kongo, on jaaraama. En tori, no, eɗen tori Allah miñan yo Allah hulan ɗon ɓeydan ayɓe ɓen balɗe. Anndi si ɓe, Allah ɓeydanii ɓe balɗe jooni. Ɓernde nde maɓɓe, c'est-à-dire ko mone nawninay. Parce que miñan, ɓe yiyay ko ɓe faalaaka yiide. Wallahi. Parce que mi anndini ma miñan kala wiiɗo ko pullo ɓurani lan, haali pullo. E miñan fii maa ko dow tun. Pullo no fijiro, mo pullo toon yo a to, mo pullo deppi yo a deppoto. Wallahi. Ay, mo hoolaaki yo, ino preuve, mo hoolaaki yo, sa gayni vidéo ma on e nder 24 heures, yo ɓe ar ɓe ndaara preuve on, sa ngo fena e woni. Annde alaa waɗoowo ɗo ɗen vidéo heɓo 30 000, 35, 50 000 vues. Hiɗa ɓuri télévision hannde e nder 24 heures. Alaa comparotooɗo ma, t'es incomparable, tu as battu le record l'an 2000. Comme comparotoo e maa ɗo l'an 2020 ɗo. Ɗo, on, ko Allah waɗi, barkeeji ɗin. Ambo, personne. Taarno ɗo, taarno jooni inna ɗo, jooni an fii maa no ɓuran maa no. A tawa eno ko 15 partage, 20, 30. E tawa no 39. Kono sa tappi ɗo vidéo ko 200 partage, hara fanɗi trop ko 200 dow. 30 000 vues, 35 000 vues, 40 000 vues. A naatna Allah fof no jentaade. Na ɗon hatti. Ah, ɗon ɗo, ɗon hara ko, ɗum ɗo fof ɗo heƴata e galle goote. Min numa ñande o ñande, ñande o ñande sa juuli subaka weltama Birama. Ñande wo ñande noddu Birama e weltanoɗaa ɓe moƴƴa. Ɓe towanima. Amin. Parce que kala holuɗo ma ngol laawol ɗo, anndu a jokkondiri e joom barke en. Ouais. Gros poisson, mon frère. Gros poisson. An tun a waɗa ngi ƴawnde ka nder ndiyam. Ah ouais. Merci, Congo Brazza. Kadi mi acci toon yawa mbowto ɗo. Moko Vassare. Ah ouais. Non, an tun a waɗa ngi ƴawnde ka nder ndiyam. T'as attrapé un gros poisson. Billahi. Wallahi. On est ensemble. Hannde duuɓi maa ɗin, mo ndaari hannde duuɓi maa ɗin, ndaari golle maa ɗen. Ko ɗum waɗi min ñande o ɓernde an no waali. Ko ɗum waɗi jooni mi sokka juuɗe réseaux sociaux, sina a noddan inɗa tigi a heɓi moƴƴere, mi yewta. Wallahi. Hakkunde e Allah. Ɓernde an no waali, billahi. Parce que mi anndi yimɓe am ɓe no mari ko ɓe feƴƴina message ji maɓɓe ɗin, ɗi hewtoya ko ɗi duwa hewtoyde. A anndina en ko duwa anndeede kon. Ko ɗum foto. Hannde ko sa ari on jama on hara no wulɗa, sa arali hara jama on no wulɗa. Sa ñande huɓɓinɗa, ñande huɓɓinɗa, sawte ni iwi. Parce que ɓe anndi ko haalaji ɗi on ɗa esiraaɓe ma, goɗɗo ndaarda e esiraaɓe mum. Ko wonɗa wolde ko goɗɗo jentoduɗa e ɓiɗɗo mum. Ko wonɗa wolde goɗɗo jentoduɗa e baabe mum, tawa o hersa. On sa ari ɗo ɗen an e haalu kon toon tawa yaada e ma. Ma goɗɗo no ndaarde ɗa haalde e makko. Est-ce que ɗum ina yalta huɓɓini o ndaare? O, ouais. Anndi pullo huloowo alaa ko hersoowo woodi. So goɗɗo inima pullo no huli reedu fangu, o hersu, o hula. Pullo ko pullo tawi ɓen nan min mi yiɗa wirtindiro, ko ndimanka ko ngummaruɗen haa hannde. Pullo hula reedu alaa. Pullo sino hula reedu no waawataano waynaade biro makko ene nene mi yehi. On immo yaa waɗa duuɓi, duuɓi. Ɗum no tawa e suusre reedu taw. Kene mi anndi. No yurmi haa maayi. Ko waawata waɗde ko a suusu reedu. A waawataa ɗo ɗe Fuuta wayna mama ɓe gonɗi ma iron kay. Gonɗi. Ah oui. Ɗo wallahi. Kono. Min ñaama tigi tigi on, ɗum ara e fii maa ko ɗum frère. En tout cas, ɗe golle ñande noon ñande juultoro Allah. Kala mo faalaaka ma e fii ko ko jokkuɗaa ɗo, haa ko nene yimɓe ɓe yimɓe toro ndire e o tigi. Ɓeydu hijaba e o tigi. Wata gooto itte e ngol laawol ɗo, ngol laawol laaɓungol ɗo, o naɓe ka nder buruure, ka falotoɗaa. Allah. Yiɗo ma o, yiɗe hoore ngal laaɓungol.